Sidroe ureuëng teungku, ureuëng gasien. Beda ngon ureuëng kaya. Pat beda, mandum beda. Ureuëng kaya rumoh geuh ubé raya. Dalam rumoh nyang raya nyan geupetak-petak, geupeugét kama, kama mantong ubé raya. Dalam kama nyan geupetak lom na kama saboh teuk, kamar kecil atau bahasa nyoe kamar mandi. Lam kama manoe nyan na WC, na kulah, na bak ie. Ureuëng kaya teungku geuéh malam pakai AC. Tanyoe seuuem geuh nyan leupie. Bak ulée teumpat éh pakai dispenser. Peureulée ie seuuem tinggai keujeuet, peureulée ie leupie tinggai keujeuet. Ahli nyan sakét niet, geubeudôh geutoh inan, geuék lom, geuéh teumpat éh. Berarti geuh nyan tinggai geupasoe yong mau dalam, geupeuduek bu ju inan, pajoh lé bu, geujép lé ie, geuéh lé, geutoh lé ék. Hana payah. Jeuet toh ék lam kama. Tanyoe gasien jeuet tatoh ék lam kama. Jeuet payah pakai pampers. Atau meunoe nyoe, jalan alternatif laén, tamita plastik. Tamita plastik itam lam rayeuk, taduek aju dalam. Tapasoe bak punggong, brul tatoh, tabungkôh, tabuka jendela, sampéng. Karena di sampéng na lampu kosong. Keubeutulan bak tageulawa hana taeu malam, meusangkot cuma limeng. Singoh curoe cukôp tarek, geubeudôh ureuëng inong sampéng rumoh, geuapot ngon limeng. Geukalon lam plastik kuota meugantung, geucok geuramah-ramah. Geupike-pike adée Kak Nah di Meureudu. Rupanya adée Bang Him ureuëng sampéng rumoh. Ureuëng gasien nunggu. Ureuëng gasien hana jiatoh ék lam kama. Teuntée WC ureuëng gasien ilikot mo bak binéh blang. Na bak meuria bak binéh paya. Idéh WC. Watée sakét ék, geusilak rok geuplueng. Nyang keujeuet sakét nyang jeuet plueng-plueng sakét ék. Maka sakét ék hana ipeugah rumoh sakét. Hana pernah taeu rumoh sakét, sakét ék. Sebab beda sakét ék ngon sakét laén. Sakét ék, makin brat sakét, makin teuga taplueng. Geusilak rok geuplueng, geuplueng. Watée trok bak WC, watée trok bak WC, siap, jadi posisi ureuëng gasien, cina. Kan ada pun beukhem, drone di sini. Jawi nyoe ka kaya ka trok benda. Ha, cina, ya posisi ureuëng gasien. Watée keunoe trok ék, nyoe WC pageue plastik. Plastik itam ka beukah lom ka keunong droe. Blah rot nyoe ôn geuruthong, ôn pisang thon. Alèh nyan na ôn pineung lom geusawak situ-situ nyan. Rupanya teungku watée keunoe trok ék nyang geuduek. Hana geuduek langsong geuduek lé siat. Geukalon wie, geukalon nyoe. Geukalon u likot. Geukalon u keue. Nyang aneh geukalon cukôp jiôh, keudéh uneuen geukalon wie cukôp jiôh. I sampéng nyan meuruwa ubé raya. Ai meuthom yue ôn pineung nyan. Mata meuruwa blek, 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 yue tu nyan. Sab geusilak rok geuduek ju. Watée geuduek geutran ék. Rupanya watée geutran ék, teukeujot meuruwa itu. Geurubang, geurubung, geurubang, geurubung lam paya, gobnyan pih teukeujot. Sama-sama teukeujot. Ibu nyang pat teukeujot, ya, geurubang, geurubung, geuplueng cit. Sira geuplueng beurati, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang aneh, la ilaha illallah, bak-bak ék lam bunga. Sampai teungoh geuplueng nyang geukheun la ilaha illallah, raya that geumusu, geudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh, geudeungoe, "Pakon Kak Mah?" Geujaweueb lé Kak Mah, "Ni eu, ni eu. Bak kutoh ék iteubiet meuruwa." Coba lihat kalimatnya, "Kutoh ék iteubiet meuruwa." Sebenarnya bahasa yang betul, "Bak lôn toh ék iteubiet meuruwa lam bak meuria." Tapi dia sambung, "Bak kutoh ék iteubiet meuruwa." Geutanyong lé Kak Mah, "Raya iteubiet Kak Ni?" Geuseuôt lé Kak Ni, "Ubé raya, ubé raya." Geubeudôh Kak Ni geuceurita bak Kak Nabon. "Hai Kak Nabon, Kak Mah bak kutoh ék iteubiet meuruwa." Geutanyong lé Kak Nabon, "Raya iteubiet?" "Ubé raya." Geutanyong Kak Nabon, "Meuraya that ék lé punggong?" Karena bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'ti baladina Aceh, ya Allah, minal qaumidh dhalimin. Allahumma a'ti baladina Aceh, ya Allah, minal qaumil munafiqin. Allahumma a'ti baladina Aceh, ya Allah, minal qaumil murtaddin. Bibarakati syahri Rajab, wa bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, ya Rabbal Alamin. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari ban bandum sigala jinéh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubi beumacam-macam nikmat keupada geutanyoe bak malam nyoe. Di antaranya nikmat neubi lé Allah nyang paleng rayeuk, nyang sering geuseubut-seubut lé ureuëng, nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi di balik nyan na nikmat nyang paleng rayeuk nyang sering geutanyoe tuwoe, yaitu nikmat geubangkit Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Kareuna na Nabi Muhammad kheueh tateumeung rasa nikmat iman. Kareuna na Nabi Muhammad kheueh tateumeung rasa nikmat Islam. Juga nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat geupeugét geutanyoe lé Allah keu umat Muhammad. Alheuh nyan nikmat geutanyoe geupeulahé lam bumoe Aceh, lam pruet ureuëng Aceh nyang mayoritas umat Islam. Nyoe kadang-kadang nyang le trok bak keunan tuwoe geutanyoe. Juga nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan nikmat nyan beutateumeung puwoe troh bak Allah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan neupeutroh dan neulipat gandakan keupada junjungan alam, Nabi geutanyoe nyang malam nyoe taperingati peristiwa Isra dan Mi'rajnya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan para sahabat, dan juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat ubena gurée-gurée geutanyoe bandum, Teungku, Abu, Walid, Ayah, Abi, Abati, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid yang geutanyoe cintai, juga kepada seluruh imam-imam rawatibnya, Dan meunan cit penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik nyang na di Gampông Beurawi, baik Geuchik baru atau Geuchik lama, juga serta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika dan seluruh unsur KPA, juga dari dinas-dinas, baik dinas syariat Islam dan sebagainya, juga yang mulia dan yang terhormat, yang hana mungkin lé tasebut satu persatu, kepada seluruh hadirin wal hadirat, dan kepada protokol yang telah memprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, singoh pih na dakwah di Blang Padang. Peurumoh Ustaz Jeffrey Al-Bukhari almarhum. Jadi malam nyoe bèk that brat inoe aju, sebab na lom singoh. Jadi malam nyoe lôn tuan sebenarnya pih memang leulah that-that. Mulai phon Maulud jadwal dakwah sampai malam mak meugang. Malam mak meugang piôh dakwah nyoe, nyang ka lheueh lôn dakwah ka 130 malam leubeh. Nyoe bak lôn dong ka meutot-tot, su-su hana teubiet lé. Jadi nyoe lôn tuan lakèe meu'ah, kadang dak teuk, kadang roh bagah meupiôh bacut. Kadang poh-poh 2 roh piôh bacut. Nyoe malam nyoe tatamong bak inti permasalahan. Peristiwa nyang taperingati malam nyoe peristiwa Isra dan Mi'raj. Di peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe peristiwa nyang luar biasa. Malam lam dunia nyoe nyang paleng mulia, malam lam dunia nyoe nyang paleng mulia, mulai phon jeuet dunia sampai kiamat, nyang paleng mulia di sisi Nabi nyan keuh simalam. Malam 27 Rajab. Pakon bak malam nyan Nabi geutanyoe meureumpok kalon Allah ngon mata ulèe. Jadi nyan keuh nyan malam nyang paleng mulia lam dunia keu Nabi, keu Nabi. Karena beliau dapat melihat langsung Allah Taala. Keu geutanyoe umat, malam nyang paleng mulia lam dunia nyoe nyan keuh malam lahé Nabi. Seandainya hana lahé Nabi, hana Isra Mi'raj, hana meutateupeue pih deh. Hana meutateupeue pih, laén-laén buleuen hana tateupeue. Ka hana geutanyoe. Meunyoe meunan malam nyang paleng mulia keu geutanyoe, malam lahé Nabi. Keu Nabi, nyan keuh malam 27 Rajab. Jadi peristiwa Isra dan Mi'raj, peristiwa iman dan kufur. Nan deungoe, nyang ureueng inong nyang ka na neuba-neuba aneuk, neupeuseungab, nyang seungab ngon dot, neubi dot, nyang seungab ngon dik, neubi dik. Nyang até neubi dot ngon neubi dik han tem seungab, neucok, neugidu. Ha? Han, pane mati manok saboh-saboh umpung neugidu aneuk hana mati. Jadi dakwah jih ka hana, meusibuleuen sigoe hana teuntèe, meusithon sigoe kadang hana. Jadi bèk sampai nyoe ata trép-trép sigoe keucewa lom, keucewa gara-gara gabuk aneuk miet. Ha, bèk lé nyoe ka siap untuk deungoe dakwah. Ha. Bukan. Peristiwa Isra dan Mi'raj, peristiwa iman dan kufur antara kafé ngon Islam. Sebab setelah terjadi Isra dan Mi'raj, ureueng dua boh versi watèe nyan. Sebahagian ureueng Islam watèe geudeungoe cerita Isra Mi'raj Nabi beurangkat nyan han geupatéh. Sehingga geubalek geutamong kafé laén. Na ureueng kafé iduek iseumike, abéh iseumike, dudoe mengucap dua kalimah syahadat tamong Islam. Meunyoe meunan Allah Taala peue nyang geupeugöt lam dunia nyoe tidak pernah luput daripada hikmah. Aci deungoe nyoe nyang jeuet ileumèe Nabi. Jadi bèk tanyong meusi bak teungku atawa bak ureueng laén, tatanyong meunoe. Nyoe hana tanyong jih. Keupeue Tuhan geupeugöt ulat? Nyoe hana kheun tanyong keupeue. Nyan deungoe? Bèk tanyong keupeue Tuhan geupeugöt puléng. Meusi tabah, keupeue Tuhan geupeugöt gunong, keupeue Tuhan geupeugöt uteuen. Hanjeuet tanyong keupeue. Nyan meunyoe bahasa dari segi ibadat, meunyoe tatanyong keupeue Tuhan geupeugöt, kureueng aja. Sebab Tuhan peue nyang geupeugöt nyan hana luput, hana mayang-mayang, hana meu'en-meu'en, tidak sia-sia. Broh nyang geupeugöt Tuhan, broh-broh nyan na manfaat. Meunyoe meunan kiban cit cara tanyong deungoe, tatanyong peue manfaat atau peue hikmah. Peue hikmah Allah geupeugét pulan? Maka setiap peue nyang teujadi, semua ada hikmah. Malam nyoe sampai hana gadôh bagi piala. Pakon hana gadôh bagi piala? Nyoe na hikmah. Sebab teukeudi teumeung piala nyoe mandum lé awaknyan, na nyang lumbôi sa meuteumeung teutap ka lumbôi sa. Pakon? Lôn lumbôi sa. Wahé Tuhan ka lumbôi sa. Meunyoe meunan mandum na hikmah. Aci neu Allah geupeugét na, tidak luput daripada hikmah. Di sesuatu geupeugét Allah lam donya nyoe, ada kala untuk geutingkatkan iman ureuëng nyang ka meuiman, geupeukaphé ureuëng nyang ka kaphé. Aci duku seumiké dia. Muphom surah lôn. Geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman, geupeukaphé ureuëng nyang ka kaphé. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, nyan hana manfaat. Ureuëng ka kaphé tapeukaphé, keupeue hana, keupeue manfaat? Ureuëng ka meuiman, keupeue tapeuiman? Keuci ka meuiman, aci teungku lok Quran nyoe hana manfaat. Di dalam Al-Quran meulai phon Quran tareumpok mandum-mandum Allah le that geuh, "Ya ayyuhalladzina amanu." Jadi amanu ureuëng meuiman geuh ya Allah. Adak meudeh ka meudulée ureuëng kaphé geuh. Tapi bak ureuëng meuiman geupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureuëng meuiman, tamong lam Islam beuseumpurna. Padahai ka meuiman, keupeue tamong Islam? "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng meuiman, jaga droe dan keluarga daripada apui nuraka. Ureuëng meuiman, keupeue jaga droe lom? Cit ka gobnyan ka meuiman keu Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Jadi mandum-mandum ayat dia tak le that Allah geuhôi ya ayyuhalladzina amanu, ni that nyang geuhôi ya ayyuhal kafirun. Meunyoe meunan mandum na hikmah. Meunyoe ureuëng ka kaphé teungku, meusti teukeudi tapeugah naseuhat keu jih, beurangkapeue jeuet peugah, tetap tidak akan berubah. Pakon? Bak phon ayat Quran Allah ka geupeugah, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Sesungguhnya, innal ladzina kafaru, mereka yang sudah kafir, ureuëng nyang ka kafir, neupeugah lé Allah, sawa'un. Peue makna sawa'un? Sama kheun Tuhan, sama saja. Keu contoh lam tafsir Abu Lahab, Abu Jahal. Nyan hana makna dakwah keu ureuëng nyan. Walaupun Nabi geudakwah, tapi hana makna. Allah neupeugah sawa'un, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak? La yu'minun. Di ujung ayat, mereka tidak akan beriman. Meunyoe meunan na ureuëng kheun, tsunami di Banda Aceh hana makna meulimong. Keunan ureuëng kheun? Hana makna. Pakon? Karena di Banda Aceh uroe nyoe teudaeu ureuëng sôk siluweue keutat. Ureuëng bajée pas. Malah lôn kalon tanyoe bak meuseujid raya lôn tuan seumayang, nyan dikeue meuseujid sudah menjadi pajak. Ka jeuet keu pajak. Ureuëng meukat balon, meukat segala meukat, di ureuëng meukat nyan tan seumayang. Bak binéh kulam lôn inan meukat, lampah lam kulam, lam kulam taru. Nyang dong ikeue meuseujid, nyang foto-foto macam lôn inan. Meunyoe meunan na ureuëng kheun tidak ada makna, soe peugah hana makna? Nyang peugah hana makna, soe peugah? Mandum na makna. Rupanya tsunami baroesa geujok Tuhan kon keu awaknyan. Tsunami baroesa kon keu awaknyan. Keu soe cit? Keu ureuëng meuiman. Nyang baroekon ka ureuëng meuiman nyoe iman ka laéh bacut gara-gara geu-eu tsunami. Meusti tabuka keunoe saboh jeuet. Balik keu, hana monitor keunoe. Saboh dah. Laén jeuet keudeh meunoe. Nyoe hana su keunoe, kiban cara. Satu. Ci deungoe. Tsunami baroesa geupeugah lé Allah keu ureuëng meuiman. Nyang baroekon ka meulayeue laén bacut meutamah iman. Nyang baroekon ka na seumayang limong boh watée gara-gara lé tsunami meutamah tahajud ngon duha. Gara-gara tsunami baroesa baroekon beu yak beuet meutamah jimot yak beuet. Keu awak nyang hana tem nyan cit hana sapeue. Hana kon keu awak nyang geupeuingat Tuhan. Ureuëng-ureuëng nyang ka memang ka geutôp pintoe até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim, memang ka geukunci até. Beurangkapeue jeuet peugah nyang hana seumayang, sampoe nyoe teutap hana seumayang. Tatanyong bak ureuëng nyang hana seumayang, "Droeneuh watée tsunami na keunong droeneuh?" Geujaweueb, "Lôn phon iba lé ie." Phon that lôn Teungku impai lam pulo Teungku, watèe jibeudôh ié kèe lé phon nyang phon. Uncong bak rambot di sawah. Tapi sampai uroe nyoe hana neuseumayang. Tatanyong pakon hana neuseumayang, jaweueb trauma Teungku. Asai lôn jak bak kulah lôn eu ié meugok-gok ka seumayang bak keunan. Gobnyan keu ié kulah trauma, geukeu ié Extra Joss hana trauma ma. Lam paih lam kulah. Cit Teungku kalon lôn peugah meunyoe hana manfaat, nyang peugah hana manfaat, di sini Allah teupeugah sesuatu. Allah hayeue teupeugah sesuatu, geuyue teumike bak tanyoe. Allah geupeugét makhluk lam donya nyoe na nyang leubeh raya, na nyang leubeh halôh. Ubeuet that. Allah geupeugét gajah. Ibu tahu gajah? Geupeugét leubeng lé Tuhan. Ibu tahu leubeng? Leubeng. Enggak tahu leubeng, jangan tahu ni tu. Sebab ureueng Aceh nyoe meukeulidô that. Hai dah. Bunoe lôn piôh sinan kan, lôn mubloe bak keudè. Aneuk inong meukat. Watèe lôn tanyong yue, "Siapa dia tu?" Leupah lôn hanjeuet boleh, "Tak ada seorang lelaki." Leupah lôn hanjeuet bahasa Indonesia, bahasa Aceh ka peugah cukup, hai peugah bahasa Aceh. Tapi dah, dia lôn bahasa Aceh. Awak Aceh cukup mo. Siaran radio Aceh, hai deungoe. Aci na penyiar radio meunyoe peugah haba. Ini ada sebuah permintaan lagu dari, nyoe dari Ngelon. Oma, oma, leupah bak lidah tamat, pasoe u luwa lidah. Beurôh-rôh ju bahasa Aceh, bahasa Aceh beurôh, bahasa Indonesia beurôh. Meunyoe peugah, peugah beurôh. Bèk ada meukeulidô, bahasa Aceh meukeulidô. Dipersilakan kepada Pak Keuchik. Hai tadi. Pak Geuchik. Pak Keuchik, Pak Geuchik. Ilôn Aceh Timu je. Masa iban Aceh nyang sa gitu leh. Boci deungoe lé. Kanturi leubeng, leubeng kanturi. Leubeng makhluk Tuhan nyang paleng halôh. Allah geupeugah bijak. Dua droe ureueng kalon. Nyang peurtama geukalon lé ureueng kafé. Peue kheun lé ureueng kafé? Allah geupeugah gajah cukup le manfaat. Gajah nyan jeuet tayue tarek kayèe lam uteuen nyang raya-raya bak gajah. Moto rot lam lueng tayue boh taloe tayue mat bak gajah jitarek u ateueh. Jadi kareuna gajah rayeuk barang-barang nyang brat jeuet jikeureuja lé gajah. Meunyoe meunan kheun ureueng kafé manfaat that gajah. Tapi apa peue ata geupeugah lé Allah leubeng, peue ata hikmah, peue ata manfaat bak leubeng. Leubeng cukup halôh geupeugah Tuhan, jangankan jitarek gajah, aneuk manok rot lam lueng jitarek hai tarek. Meunyoe meunan kheun kafé, Allah Taala nyan hana buet laén. Meutamah kafé. Kafé kana meutamah kafé ngon awak seumiké nyan. Meutamah brat ngon simban geutot lé Allah. Geutanyoe ureueng meuiman kon meunan cara kalon. Watèe taeu lé ureueng meuiman geukheun, Allah geupeugah gajah sesuatu makhluk nyang rayeuk, nyang hana aneh bak Tuhan, mudah nyan. Suatu nyang rayeuk, rayeuk mangat, rayeuk, rayeuk peugah hana susah. Contoh, geupeugah mata bak gajah, ubé boh soh nyoe. Mata. Geupeugah punyueng lé Allah Taala, jeuet pot droe gajah. Ôn punyueng gajah ubé tika duek hai. Geupeugah ulèe ubé tong Indomie. Geupeugah jantong ubé yong ma. Geupeugah lambong ubé dispenser. Akhirnya geupeugah kantung peranakan, tempat iduek aneuk, kantung rahim ubé kulkas dai pintoe. Geupeugah pha gajah ubé tamèh raya. Geupeugah idong gajah ubé raya. Meunyoe meunan peue nyang na bak gajah raya-raya nyan hana aneh. Mudah bak peugah bak ata raya. Tapi ci kalon leubeng geupeugah lé Allah nyang cukup halôh. Masya Allah. Apa yang dimiliki oleh gajah ada pada leubeng. Peue ata nyang na bak gajah na bak leubeng. Na mata bak gajah, leubeng pih na mata. Leubeng na babah, leubeng na punyueng, leubeng na punggong, leubeng na idong, leubeng na jantong, leubeng na limpa, na ginjal, na kantung peranakan, na rahim, imeue aneuk leubeng cukup le aneuk. Tanyoe ubé raya, peurumoh ubé raya, rumoh-rumoh raya, aneuk saboh tan le leubeng. Leubeng beujai-jai aneuk. Itanyoe na nyang ka ubé raya rumoh, peurumoh ubé raya, aneuk saboh tan. Untông na ikeu leubeh, dia geulong bang droeneuh. Tuh na ikeu lom, peue teuka peurumoh dua tu. Meunyoe meunan, leubeh itanyoe meutaeu han deuh Allah geupeugét. Masya Allah, meutamah iman ureuëng nyang ka, nyang meunan cara kheun. Tibak tanyong keupeue geupeugét bulan Allah. Allah tidak pernah sia-sia di dalam menciptakan sesuatu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe peristiwa Isra dan Mi'raj nyang akan tapeugah nyoe, peristiwa iman dan kufur. Jadi mudah-mudahan nyang ka meuiman baroe meutamah iman, nyang ka jimot nyang ibadat meutamah jimot, nyang hana ka aku tapeugah nyoe. Cit ka hana. Ha, maka hadirin yang berbahagia, keuneuk peristiwa Isra dan Mi'raj akan tapeugah. Peristiwa Isra Mi'raj nyoe meunyoe tapeugah teungku simalam beungoh habéh. Ijak trép that sampai trok meureumpok ngon Allah, jak cok seumayang sampai treun bagaimana Nabi bak geupeurunoe ureuëng bak seumayang. Nyoe meunyoe tacerita habéh teungku that trép watée. Ha, lôn tuan pih han sanggob, nyoe karena su han sanggob bak lôn dong han karat tu. Meusti neupeuduek kursi ni duduek han pa cit. Cit ka hék that-that. Tapeugah beu sapat hikmah nyoe cit neu. Ureuëng watée nyan teungku nyang han patéh, nyang han patéh cerita Isra Mi'raj, itu wajar. Pakon wajar? Sebab nyoe, Nabi Isra dan Mi'raj ayat nyoe keunoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Di dari Masjidil Haram nyan teungku dari Mekah ke Masjidil Aqsa, Palestina. Palestina bak iprang-prang lé awak Israel baroe sa keunan. Nyan teumpat. Ha, sana. Lewat simpang Janco wét nyoe. Nyan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, watée nyan ditempuh dengan perjalanan menggunakan alat transportasi unta. Karena watée nyan golom na kereta apui, golom na Honda, golom na moto, golom na pesawat. Jadi ureuëng jak ngon unta biasa nyang jak-jak, ureuëng nyang jak dari Mekah ke Palestina nyan 3 buleuen jak ngon unta. Contoh teungku, dari Mekah Nabi geujak u Madinah nyan jameun ngon unta 12 uroe trok. Meunyoe jinoe 8 jeuem teumbus. 8 jeuem. Lôn kalon ureuëng nyan lôn ék moto 8 jeuem dari Mekah itakat lheueh Maghrib teumbus 8 jeuem trok u Madinah. Artinya, di teungku moto iplueng meunoe jih, 130 rata-rata. 130 nyan moto lagée semacam Sempati Star, Kurnia, Anugerah, watée nyan, nyan 130. Bak tanyoe na cit iplueng 130, sibak tiang listrik. Ideh. Ya, 40 ya. Ideh hana teungku, 130 rata-rata itu. Artinya, tanyoe hana ragu tu. Tanyoe duek lam moto di Arab, teungku hana ragu tu. Hana ragu tu meunoe, meusti teungeut supir. Meusti supir bak iba moto teungeut. Nyan beda ngon tanyoe teungku. Ideh adak teungeut, meugroe-groe teungeut jih, han rhot lam lu. Icok bantai peuduek di keudroe supir, han rhot lam lu. Beda ngon bak tanyoe di Aceh, tanyoe nyoe asai ka teupet mata, pluk laju teungku ban jaga ka lam kubu. Hai ka rhot lam lu jaga sigoe ka lam kubu deh. Jaroe supir meuraba-raba, dia malaikat pue nyan, anu kunci moto. Di Arab han rhot lam lu, pakon han rhot lam lu? Karena hana lueng di Arab, pane rhot. Di Arab jalan ubé raya, iplueng moto 10 boh, 30 iplueng ju. Hana ikoh kaméng di jalan dia. Hana ya koh kubu, hana awak tadi RBT, hana meusangkot ngon becak lom kan. Jadi iplueng ju 130 iplueng nyan ban kelebihan di nanggroe Arab. Bukan lé 8 jeuem. Nabi jameun geujak 12 uroe baroe trok. Pakon? Karena ngon unta. Ngon unta geujak. Jadi watée nyan teungku ureuëng han patéh cerita sebab Nabi dari Mekah ke Palestina, siuroe simalam kejadian, kan lailan. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram, satu malam kejadian. Lam simalam dari Mekah, iho Palestina di salom. Igob 6 buleuen ya, hai patéh. Meunyoe ureuëng han patéh watée nyan, wajar. Wajar. Tapi meunyoe jinoe han patéh, kan wajar. Kurang ajar. Pakon? Karena ureuëng jameun golom geu-eu keucanggihan. Contoh di Beurawe nyoe jameun. Di Beurawe nyoe ureuëng tuha-tuha jameun geukheun. Nan contoh lé lôn peugah jameun. Nyang geukheun jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Cuba neubayangkan nyan barô kheun jameun. Boh ubi keu bu. Memang golom na bu ureueng watèe nyan. U keu eungkôt, hana eungkôt. Jadi geucok u geulawak ngon boh ubi geupajoh. Asap keu keuleumbu, memang golom na keuleumbu. Jadi eunteuk peureulèe lé jamok geupeudeh asap. Apui hu keu jak limbot, eunteuk sijuek geupeudeh apui geuék. Ya, apui samping. Jadi nyang keuduek nyan jameun. Jameun geukheun lé ureueng tuha awai nyang na di Beurawe, aneuk, akan troh saboh watèe singoh ié lam beusoe, apui lam taloe. Na tom na deungoe bahasa? Ya. Jadi ié lam beusoe, apui lam taloe. Bak watèe nyan teungku meusidroe hana soe patéh. Pakon hai patéh? Wajar hana patéh watèe nyan, memang hana teubayang ureueng. Teubayang lé ureueng pakiban cara ié lam beusoe, sabab hana beusoe lagèe lawét nyoe beusoe ruhu. Jameun nyang na beusoe, beusoe rèng keureta apui, kiban teuma yub dalam geupeugah. Hana geu beusoe ruhu deungoe. Jadi hana mungken ié lam beusoe. Apui lam taloe, kareuna jameun barô geu taloe, taloe tapéh sagai. Alèh nyan taloe jok geuputa geuikat bubông rumoh. Geuseumiké teuk meunyoe apui lam taloe, meututong teuk taloe. Rupanya teungku hana geu canggih lagèe lawét nyoe. Tapi meunyoe uroe nyoe bahasa nyan han tapatéh, pungo. Na ureueng lam kawan nyoe nyang han patéh apui lam taloe. Nyang han patéh keunoe jak nyang peuramah listrik. Neu nyoe payah neurebonding keriting oh. Meunyoe meunan nyang keuneuk buet, meunyoe duek noe canggih jameun han tapatéh cerita Isra Mi'raj, bangai that ayo mantong. Bangai that ayo. Nah, meunyoe jameun nyoe, jameun dari Banda Aceh nyoe geujak u Langsa habéh watèe 4 uroe. Jameun. Meunyoe jinoe teungku 8 jeuem bagi tajak Mekah Madinah, nyoe meunyoe ngon moto, tajak moto pribadi 8 jeuem tumbôh, kemudian u Tualang cut bak lôn. Lewat Langsa. Jameun ureueng watèe keuneuk jak u Langsa jameun inoe ureueng Banda Aceh, geukulah bu-bu teungku, geukulah bu dumpeue, alèh nyan geudong bak stasiun, preh keureta apui woe meulabu. Inan dong seumalam. Ka habéh watèe seumalam dong inan pajoh bu-bu na bak stasiun. Geuék keu keureta apui jameun, keureta apui jameun teungku memang nyoe lagèe nan, keureta apui geukheun. Peudeh apui dah. Geucok kayèe raya-raya peudeh apui. Meunyoe keujeuet ureueng treun keureta apui jameun, tutong ija krok, geutrok bak ilu bolor tutong. Karena apui dalam, hana patéh nyan bak ureueng tuha-tuha nyoe. Watèe geuék keureta apui teungku ka keuh lheueh peusapat ureueng mandum, nyan ureueng geuteubiet, pat cukôp jauh-jauh jak keunoe teungku. Lam uteuen geuteubiet, idéh trok dua uroe geuteubiet, geulingkeue uteuen geujak keunoe geujak u Langsa. Barô geuék keureta apui. Watèe ék keureta apui, beudôh keureta apui, keureta apui jameun bak ijak kan, meusu ureueng buah hana jiôh ijak. Bak ijak, ék cong, ék cong, ék cong, ék cong. Jadi ék cong hana jiôh ijak, ék. Sira ijak nyan meusu lom. Tududu, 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 tut. Tududu, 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 tut. Tududu, tududu, tududu. Nyan beurangkat dari inoe, trok u Seulimeum, siuroe baru trok. Piôh lom di Seulimeum, nyan ka simalam di Seulimeum. Alèh nyan ék lé ureueng inan 15 droe tu, beurangkat lom, tududu, tududu, tut. Malam singoh baru trok lagi. Habéh watèe 4 uroe baru trok keu u Langsa. Tapi meunyoe jinoe, nyan keucanggihan nyan. Begitu dekat terasa dunia ini. Cukup jauh agama. Maka hadirin yang berbahagia, kita tahu peristiwa Isra Mi'raj, karena Allah leubeh teupeue bahwa nyoe akan terjadi pro dan kontra. Tidak mungkin dipatéh, han dipatéh bagah-bagah that. Sebab meutanyoe manusia teungku meunyoe bak agama payah that bak tapatéh langsung. Maka Allah geuteupeue nyoe, geumula that ayat nyan sineuk. Nyang meunyoe geutanyoe nyang peurati teungku nyang na ileumèe bacut, nyoe bak ayat mantong ka jeulaih. Aci neueu ayat jih kan, ayat lôn baca bunoe. Subhanalladzi. Maha suci Allah. Subhanalladzi asra. Jadi kalimat jih asra. Di asra nyoe bahasa ureueng beuet mutaadi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Jadi kalimatnya memperjalankan, bukan berjalan. Pat beda deungon meunyoe memperjalankan iba lé gob. Meunyoe berjalan jak keudroe. Jadi Nabi Muhammad kan jak keudroe sama Nabi. Nyang keujeuet ureueng mantong hai patéh nyan bangai, bukan jak keudroe Nabi, geuba lé Allah. Iji beda ata jak keudroe ngon iba lé gob. Satu contoh, ata jak keudroe ngon iba lé gob. Meusi sidom, teungku, sidom. Dari Banda Aceh nyoe beurangkat beungoh, seupôt, ék trok keudeh u Langsa. Beungoh beurangkat inoe seupôt, ék trok Langsa ijak sidom. Han, kan? Meunyoe ijak keudroe. Tapi meunyoe iba lé gob peue masalah? Lôn beudôh lôn i Tualang Cut beungoh bunoe teungku poh 9 beungoh lôn beudôh deh. Lôn sôk bajèe lam gantong bajèe lôn. Inoe pih keu gantong putéh peue bèk. Laén bahasa. Di kamoe sideh nyoe gantong beutôi. Na bahasa Aceh Utara bèk pih. Na bahasa Aceh Utara sebahagian kéh. I Banda Aceh balum. I Meulaboh ipok itu. Aceh ni yang orang Meulaboh ni. Ha, ipok ni. Jadi bahasa beda-beda. Jadi tengok boh pi, inoe patai ke? Boh pi, boh pi, tahu boh pi? Boh pi, tanyoe hinoe boh pi. Di Meulaboh meunyoe takheun daerah Nagan Raya boh pi, meunyoe salah-salah bak muka di. Boh pi nyan bahasa Gajeue di Meulaboh. Jadi meunyoe taneuk kheun boh pi, pucik deh teungku, boh pok. Ban boh pok na teujalok nyoe. Hana bahasa. Lagèe tanyoe kéh, nyan kéh, kéh. Tanyoe kan kéh. Kéh gas atau kéh aneuk nyang kéh. Di Meulaboh teungku nyang kéh nyang pakai aneuk. Nyang pakai kayèe, kéh kayèe jameun ABC nyan, siap nyan kéh. Tapi meunyoe nyang pakai gas nyan kon kéh, ikheun cantik. Nyan Meulaboh cantik. Sebab lôn tuan ku deungoe lôn di samping lôn na kéh saboh watèe nyan ikheun lé sidroe aneuk inong, aneuk inong dara tanggong ikheun, "Ayah, nyan soe po cantik, ayah?" Itunyok dulu, ilôn ka kuseutèl lôn. Ipeugah soe po cantik, itunyok dulu, lôn pikir lôn cantik, ilôn ka kuseutèl bahu. Geuseuôt lé ayah jih keudroe geucok, "Nyoe cantik lôn payah kan." Tinggi-tinggi lôn lôn. Di bahasa laén-laén. Nyan. Bukan lé. Lagèe silop. Di kamoe di silop. Na sebagian Aceh Utara kauh tu. Jadi, meunyoe tapeugah perbandingan bahasa Melayu, ya, sampai semalam hana ada. Ya kan? Di kamoe di wét meukeun, di Pidie wét ikheun. Ajak ka wét ke mana? Nyan hék. Di kamoe sideh puleun lampu, di Pidie plén ikheun, plén. Ha. Artinya kamoe nyoe jaroe meukeun, di Pidie arau ikheun. Ha, itu depan yang bahasa nyan, sampai 8 thon han tepat bahasa. Bukan. Ilôn bahasa droe, bukan droe, terjemah bahasa droe nanti. Aci deungon lôn peugah bunoe sidom. Nyang cipta sidom bunoe ku watèe lôn tuan jak sideh bunoe, ibeudôh sidom nyoe ku ilôp lam gantong macam lôn atau lam balum lôn sineuk. Ilôp lam balum lôn. Kebetulan malam nyoe ka trok bunoe. Lheueh lôn tuan dakwah malam nyoe ku lôn beudôh lôn woe teuk. Insya Allah bèk na halangan sapeue bak jalan, suboh-suboh ka trok lôn keudeh, lheueh suboh ka trok. Lheueh suboh atau beungoh singoh poh 7 ka trok lôn keudeh rumoh, lôn sut bajèe, lôn cok bajèe, lôn gantung bajèe. Iteubiet sidom nyang na lam balum lôn. Ya, teuntèe meureumpok ngon sidom sama sidom lah. Ya kan? Meureumpok ngon sidom nyang na di rumoh. Ya, teuntèe sidom nyang na lam balum lôn nyoe kan cerita di sama bak sidom nyang na di rumoh. Dipeugah rumoh hék that woe Banda Aceh. Nyan meunyoe sidom nyang na di rumoh ipakèk logika, teungku, iseumike ngon akai ikheun pane mungken kajak u Banda Aceh meu'èh langsa putro kajak. Tapi teuntèe jaweueb lé sidom nyang na lam balum lôn, lôn kon kujak keudroe, kugubai di buah ini. Teuntèe sidom nyang na di rumoh itu, oh, wajar. Beda ata jak keudroe ngon iba lé gob. Inilah peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi kalimatnya memperjalankan. Subhanalladzi asra, maha suci Allah yang telah memperjalankan abdihi, hambanya. Ini juga aneh. Ini juga aneh kalimat jih, abdihi, hamba. Sebenarnya, meunyoe cara logika geutanyoe uroe nyoe, nyang leubeh cocok ngat bèk mumang nyoe meunoe jih ayat jih dulu. Artinya kon cuma balik Quran nyoe. Ayat jih nyang cocok meunoe. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Jelas nyang Muhammadin juna. Tapi nyang meutuléh nan, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi hambanya nyoe ka ragu tu. Hai bagi ureueng nyang ragu. Pat ragu keu soe sebenarnya hambanya. Uroe nyoe geutanyoe mandum mengaku hamba. Nyoe meusti tatanyong bak malam nyoe, droeneuh nyoe hamba Allah. Nyoe, nyoe. Tentang roh dia Isra Mi'raj. Tapi ternyata kadang ni jangankan Isra Mi'raj, meucerita hana keudroe. Rupanya beda deungon meunoe jih. Geutanyoe uroe nyoe mengaku diri sebagai hamba, mengaku. tapi belum tentu Allah geuakui. Nabi Muhammad geuakui lé Allah, walau tidak mengaku. Tanyoe mengaku droe hamba, tapi kon hamba Allah sebenarnya tanyoe uroe nyoe. Watèe tapeuriksa pipi, tapeuriksa, tapeuriksa, nyang beutôi tanyoe uroe nyoe hamba péng. Meunyoe keu péng maka tatinggai agama uroe nyoe. Aci nyoe barosa, kan masalah audek, ipeue, bidek, sidek, hana teupeue dek ujong mandum. Geuthat le meuramah ureueng. Bak ijak iba péng lam gampông, yue teken ureueng Aceh prak pruek geuteken. Geuteken laju, prak pruek teken, teken. Nyan untông ikheun teken ngon jaroe. Adak meusagira yue teken ngon gaki, ngon gaki geuteken. Meusi peugah nyoe kubi péng 5 juta, droeneuh hana payah keureuja, sapeue syarat, cap ngon punggong, geucok cap, geuboh bak punggong, geubidu. Geubiduek nyan ban peureulèe keu péng. Nyan, maka geutanyoe uroe nyoe hamba péng. Kon hamba Allah. Tameungaku hamba Allah. Iji nyang beutôi hamba Allah, apapun yang Allah berikan, taba bak jalan Allah. Allah geubri sehat nyoe, jak bak jalan Allah. Allah geubri harta nyoe, harta nyan ro bak jalan Allah. Aci neu kon aneh. Di Banda Aceh nyoe ureueng rumoh ubé-bé raya, toko meutingkat-tingkat. Sidroe geupeugöt sanggob. Ya. Kan sidroe peugöt. Ureueng peugöt rumoh ubé raya na yum rumoh 2 M, 3 M, padum droe peugöt. Na tom pernah jak peugöt pengumuman lam gampông, syedara-syedara, neubantu lôn keuneuk peugöt rumoh 3 M. Nah, hana. Ternyata rumoh geutanyoe sidroe sép sanggob tapeugöt. Tapi rumoh Allah rab saboh gampông, lhèe boh gampông dan laén. Hana rumoh Allah. Peumeurintah na nyang le péng, han le rumoh Allah. Nyang keujeuet uroe nyoe meunyoe kon bak rumoh Allah tatem ro péng, peugöt kantô bupati Teungku, lam jeuem lheueh. Ci neu kantô bupati ubé-bé raya, di Meureudu Teungku pakai jalan tol lom kan? Pakai jalan layang lom. Nyan neu kantô bupati lheueh peugöt. Meuseujid, empat tengok lagi. Meunyoe rumoh sikula lam blang ipeuduek jalan aspal, pesantren reubah bak idang bak sakuai. Meuseujid dum hana di Aceh. 10 thon Aceh ka imat lé ureueng Aceh. 10 thon nyang imat lé ureueng Aceh. Rupanya beutôi that haba ureueng tuha jameun, bak ngon ie mangat ngon leuhop, bak ngon droe teuh bangat that ngon gob. Uroe nyoe droe teuh taneuk teunak, teunak droe teuh. 10 thon ka Aceh imat lé ureueng Aceh, kuota nyang ka ipeugöt. Beutôi lé ureueng Aceh nyan, aneuk meudum noe ka teungku pembangunan. Pembangunan ka ipeugöt pemerintah, ipeugöt lé ureueng. Jalan mantong, jalan mantong, na lheueh jalan. Lam Seulawah hana lheueh jalan, ata-ata thot, ikueh lé nyoe ya teupal lé, ya bak teupal nyan, ikueh lé nyoe, ikueh, ata-ata thot. 10 thon hana lheueh peugöt. Dub jalan timu barat hana lheueh peugöt, jalan lam gampông. Ci teungku teumikir. 10 thon ka uroe nyoe, di na syariat Islam, na berjalan kah? Na berjalan syariat Islam. Kuota nyang ka berjalan, ci teungku peugah lagèe. Kai cambuk ureueng teungku, tha nyang cambuk. Awak tarék becak. Awak tarék RPT. Pejabat-pejabat, oknum pejabat, na tarék cambuk. Awak kantô bupati na tarék cambuk. Peue nyang ka berlaku? Hai dum di meuseujid raya, di meuseujid raya. Meunyoe peureulèe kalon, lôn peuleumah pat HP ka lôn foto. Dum di meuseujid raya, neusiliweue lejing jak iduek bak deunyeun tu. Nyan meuseujid raya, peue lam meuseujid nyang ubit. Meunyoe meuseujid ubit, tunggu cit dua kolor tamong dalam. Nyan meuseujid raya nyang tiep-tiep watèe na ceuramah. Mugreb, lheueh seumayang mugreb ceuramah, bak radio siarkan, isya ceuramah, suboh. Ilôn na pernah watèe lôn woe Meulaboh suboh trok keunan, lôn piôh, lheueh seumayang suboh ceuramah. Sabe-sabe ceuramah, ureueng nyan, ikeue meuseujid lagèe nyan. Nyang meunyoe meuseujid keudeh, putih aneuk bom beutôi. Meunyoe hana talakèe, tatelepon Bang Din mini-mini. Peugah salah Bang Din mini-mini. Itu salah. Meunyoe meunan-meunan, tabeulakèe dua plang ngon mini-mini nyan, kumentang ku taroe jur, tajok pulang bak Bang Din, urusan droe. Nah, ni. Kuota nyang ka berlaku 10 thon. Hana sapeue. Meuseujid, dum i Banda Aceh, dum noe gohlom lheueh, i gampông noe, peue nyang buet? Pajan jak gubernur gampông gét. Han maté pih manyét hai ba sigeudeh. Hana mungken. Lôn panitia meuseujid gampông. Lôn panitia meuseujid gampông, meunyoe kon neujak gampông lôn, ubé raya lôn peugah meuseujid, tamé baru teudong. Nyan ka teubantu pemerintah, harta kulakée bak ureuëng gampông. Bak ureuëng gampông lôn lakée péng 2000 rupiah, tiep-tiep tamé lôn lakée péng 2000, 2000, karena hana buet ureuëng gampông lôn. Susah that geujak u blang, hana irigasi, nyang na irigasi di sagai. Meuirigasi that. 2000 sapat lôn peugah lé saboh tamé, saboh tamé, saboh tamé, geuthat jai tamé 73 boh tamé, insya Allah ka siap mandum tamé ka teudong. Laén na. Anu ka mandum. Lôn pike lôn, misalnya lôn seumiké nyoe ureuëng bak ureuëng Banda Aceh, bak soe lôn keumeung lakée, lôn eu meuseujid droe, lôn pada jilakée. Mata droe na lheueh jok geulong. Nyan keuh hom jeuneuh seumiké-seumiké dak. Nyan keu tulông peutrok haba nyan, beutrok. Lôn malah bak wagub ka lôn peugah. Mantong teunyang bak ureuëng na teungku peugah proposal, ikei proposal nyang peugah ni. Hana meujan cai, cai mantong trok banjir, keupeue? Longsor, banjir ka, ngon ureuëng ka cai peugah. Keupeue? Langsong ka lheueh lôn tuan sampaikan, bak wagub meureumpok langsong lôn tuan di Medan, lôn tuan ceuramah wagub MU. Lôn peugah watée nyan, meunyoe hana jijok péng, neujok bahan, beusoe neujok. Kadang meunyoe lôn neujok péng, lôn pajoh ilôn, neujok seumén ngon beusoe lôn peugah, hanjeuet lôn pajoh. Sampoe na neujok jok. Leumbôi-leumbôi HP lôn lakée. Padum leumbôi HP droeneuh ustaz, dilakée leumbôi HP, HP-HP tajok lé keu lôn, meusaboh HP, peue tabok pulsa tajok. Telepon mita. Nyan tham barô telepon droe ku watée keuneuk treun teuma. Karab abéh watée, nyan ka telepon teungku bantu lé, nyan ka telepon teungku. Meudoa, hai, bang doa. Nyoe ka palak. Ubena palak, ubena palak laén, nyoe keunoe keu rumoh laén. Ka trok banda cit. Nyang hinoe kantô gubernur dumpeue siap na ureuëng rayeuk-rayeuk, nyan keuh bék na seumiké banda mantong, kamoe gampông deh, ka pula-pula minggu. Nyang keujeuet neupeugah teuk, meunyoe hana neubantu, neupeugah teuk, le that sakét sabu-sabu lé nyoe, kiban le laén dipeugah. Iduek hana jipeu pajoh. Meuka teubu-teubu neudrop. Ka meusambot, icok gampông, igulong. Nyan cit seumiké ukeue. Meunyoe teungoh ilakée moto remote lé aneuk miet, neujok moto remote. Bék watée ilakée manyak, ilakée pak moto remote, saboh ilakée pak beudi, pak beudi atong ilakée. Watée ka rayeuk barô neujak jok, beudi, beudi atong, moto remote itong lé. Watée ka rayeuk jih di moto bibi lakée, nyang lakée beudé, beudé bibi lakée, hai teueng lé beudé atong, icok itimba bak ulée. Até lakée phon hana bi. Ni kamoe lagée nyan. Nyoe teungoh meutem lakée, ukeue hana kamoe lakée lé. Nyang keu cara lakée laén teuka pat pakai hi. Nyoe nyang cukup yoi. Buka hadirin yang berbahagia. Ai Bang Din ini ka meulakée laju kan. Ayo bukan. Mungken teuk ukeue nyan ka na lom. Nyoe phon di meunimi ukeue di meukat mi di. Dan geuteumpom rak-rak mi jak nan. Di meukat peucai, di meukoh u lengkok le nyan. Ilong peugah lagak. Buka buah ka keunong ni. Cerita gerak merah ya. Meunyoe meunan kalimatnya hamba, hamba Allah. Jadi hamba beugeuakui lé Allah sebagai hamba kiban cara. Nyan keunan ku, ci neueu ureuëng nyang geuakui lé Allah sebagai hamba. Dalam seumayang dia kan meunoe, seulaweuet kan dua droe ureuëng nyang dalam seulaweuet. Nyang pertama dalam seulaweuet keu Nabi Allah Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pakon dalam seumayang dua droe ureuëng nyang disebut? Karena ban dua droe ureuëng nyan hamba Allah nyang memang geuakui lé Allah. Dalam Al-Quran. Peue nabi laén han geuakui, geuakui cit, tapi nyoe nyang jeuet keu contoh lé. Nabi Allah Ibrahim teungku geubri harta lé Allah. That jai geubri harta. Unta geucukup le. Unta, kibas, domba cukup le. Tapi Nabi Allah Ibrahim tidak pernah henti-hentinya menyebut nama Allah. Nyang watée geupeurabé unta, jak peurabé unta, teungku meuribée unta nyan, nyang jijaga lé ureuëng. Nabi Ibrahim geudong ateueh bukét. Sira geudong geukalon ateueh nyan, ateueh unta-unta nyang deungon peurabé, bak babah, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Nyang keu nyan sabe-sabe. Sehingga neukheun lé malaikat, "Ya Allah, Ibrahim tidak pernah henti-hentinya menyebut nama-Mu, ya Allah. Karena Ibrahim kaya. Seandainya Ibrahim gasien, ya Allah, mungkin hal lain." Nyan kheun malaikat. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wahai Ibrahim, itu, wahai malaikat, itu hamba-Ku." Nyan geuakui lé Allah, nyan hamba Lôn. Meunyoe hana patéh, ci jak jak meureumpok. Meunyoe meunan ya Allah, neubri idin keu lôn, lôn keumeung peuhi droe lagée manusia, lôn keumeung meureumpok Ibrahim langsung. Silakan, kheun Allah Taala. Beudôh malaikat geupeuhi droe lagée manusia, geujak bak Nabi Ibrahim. "Assalamu'alaika ya Ibrahim." Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat. Geujaweueb, "Wa'alaikassalam." Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, numpang tanyoe. Gét. Ubena unta, keubiri, kibas nyoe mandum domba nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn. Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Nyan thon na jaweueb lé. Meutot-tot malaikat iteubiet reuôh lam mata. Pakon jawaban Ibrahim aneh luar biasa. "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Nyoe keuh nyoe nyang hana teubiet lam babah nyoe. Itanyong bak itanyong lé gob, "Soe po Honda?" "Honda lôn, Honda lôn, Honda lôn, Honda lôn." Padahai ata mak tuan. Itanyong lé ureueng, "Nyoe soe po rumoh?" "Rumoh lôn, Teungku." Padahai rumoh sewa tu. Kepala-kepala dinas, camat-camat itu nyang, "Soe po moto pak nyoe nyang BL mirah nyan?" "Ata lôn," gitu. Padahai moto masyarakat. Tugaih geuh nyang geubloe moto geuyue layani masyarakat. Meunyoe meunan jadeueng that nyang tajaweueb, "Nyoe ata Allah, siat nyoe geutitip bak lôn dan geucok pulang lé Allah." Itu jawaban nyang payah that-that tareumpok. Inilah jawaban Nabi Allah Ibrahim. Teugleng malaikat geutanyong, "Ibrahim, meunyoe nyoe ata Allah, jeuet tabi keu lôn saboh?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh pih hamba Allah, silakan anda bertasbih kepada Allah." Geudong malaikat geukheun, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Bèk saboh neucok-neucok 10 boh, kadang hanté." Ci kheun sigoe teuk, geukheun lom sigoe teuk, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok droeneuh." Kheun sigoe teuk, geukheun lom lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Neucok mandum deh, ureueng jaga neucok. Talo-talo bak awaknyan cit. Lôn jak woe." Geulakèe idin Nabi Ibrahim beudôh jak woe ju, teugleng malaikat. Teuheu malaikat. Geupike malaikat aneh lé gob, saboh talakèe mandum ibi. Nyan eu Nabi Ibrahim, saboh lakèe mandum ibi, tanyoe mandum talakèe, saboh ibi. Meunyoe keu talakèe cukôp le talakèe. Talakèe péng bak peumeurintah untuk peugah meusi 500 juta, ijok 500 ribèe. Beda. Kan beda. Nyoe keuh beda hamba Allah, nyan hamba Allah. Rupanya karena geujok mandum beudôh Nabi Ibrahim di awai malaikat meuteudong, teuingat malaikat ho taba. Tapajoh meucayong hana tapajoh sapeue. Tapeubloe na péng, péng ho taba. Oh, takheun tabloe bajèe, hana peureulèe. Malaikat sapeue tan peureulèe. Keuneuk bloe Honda, Honda hana peureulèe. Meususah keu malaikat. Geudong malaikat geuhôi Nabi Ibrahim. "Ibrahim!" Geubalek keu Nabi Ibrahim. "Hana lé, kape? Aneuk-aneuk keunan mandum." "Ibrahim, tadong ilèe!" "Hana lé sapeue. Talo-talo bak awaknyan. Meunyoe peureulèe, weu-weu cok." Sibok malaikat. Tinggai malaikat nyoe tadong jih jeuet. "Ibrahim, kon nyan peureulèe tanyong, keupeue nyan ka jaweueb?" "Tadong ilèe siat." Geudong Nabi Ibrahim. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, lôn malaikat." Payah mengaku malaikat. Di ateueh Nabi Ibrahim. Meunyoe tanyoe je teuh. Geuseuôt lé malaikat, "Lôn malaikat Ibrahim." Man malaikat ka hana makan minum, hana peureulèe sapeue, nyang ka tabi nyan ho keuba. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Tugaih lôn jok, tugaih droeneuh ba, boh neuba." Keususah di lôn malaikat nyang ka gawat lom. Tacok pulang keudéh Ibrahim. Hana cok, ka lheueh kujok, cok ju. Susah malaikat. Jadi malah hamba Allah itu malaikat susah. Malaikat payah lapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Saboh kulakèe mandum ibi." Geutanyong lé Allah Taala, "Singoh-ngoh lom?" Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe keunan hali, ubrawé lom." Hali. Meunyoe meunan hamba Allah, ubena harta taba bak jalan Allah. Ya, meunan baru. Bloe bajèe beulagak-lagak. untuk jak seumayang. Bloe moto beutari-tari untuk jak bak ibadat. Mita péng beujeumot, jak u Tanoh Suci, jak ibadat. Nyan nyang beutôi. Meunyoe meunan segala apapun fasilitas yang Allah bi keupada geutanyoe, tacok, tabawa jalan untuk mandum taqarrubun nafsi ila Allah. Untuk tapeutoe droe bak Allah. Itulah baru yang namanya hamba Allah. Meunyoe meunan Teungku, hai. Nabi Muhammad juga demikian. Nabi Muhammad langsung meurumpok ngon Allah. Watée meurumpok ngon Allah malam Isra Mi'raj, neutanyong lé Allah, "Muhammad." "Na lôn, ya Allah." "Saát nyoe, detik nyoe, Muhammad. Peue nyang ka lôn peugét mandum, ya Muhammad, karena gata." Maka Allah dalam satu hadis kudusi neumeusumpah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Hana lôn peugét sesuatu, ya Muhammad, kecuali karena gata. Syurga, nuraka na mandum karena gata, Muhammad. Meunyoe meunan nyoe detik nyoe, saát nyoe, Muhammad, peue ata nyang taneuk lakée lé gata, mandum lôn bi. Andai kata bak watée nyan jiteubiet su lam babah Nabi, "Ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn," donya-donya geujok Tuhan. Donya nyoe hana yuem bak Allah Taala, sunggoh donya nyoe geupulang keu Nabi Muhammad. Andai kata Nabi Muhammad lakée, "Ya Allah, neupeukekal lôn lam donya," mungkin donya-donya nyoe geupeukekal lé Allah, roh Nabi Muhammad kekal. Tapi watée geutanyong nyan geujaweueb lé Allah, lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, meunyoe neutanyong bak lôn peue lôn lakée, satu permintaan saya." "Sipeue lôn lakée?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Lakée laju beuleue-peue, Muhammad." "Sipeue mantong, ya Allah." Geutanyong lé Allah, "Peue ata, Muhammad?" "Ya Allah, meunyoe lôn dubnoe toe ngon Droeneuh tanpa hijab, neubi umat lôn pih beulagée nyoe cit toe ngon Droeneuh, ya Allah, tanpa hijab." Maka Allah Taala neupeugah teuk, maka neupeuwajéblah seumayang. Itulah seumayang jalan kita berhadapan dengan Allah. Teuma tanyoe hana takalon langsung. Sebenarnya kita ada watée taseumayang, tanyoe dikeue Allah. Ataupun sebaliknya, Allah dikeue tanyoe. Nyan keuh maka geupeuwajéb seumayang nyoe sabab Nabi Muhammad geulakée sapeue? Geulakée tanyoe beutoe ngon Allah. Seandainya geupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, Tuhanku, neutuléh nan lôn, ya Allah, bak subhanallazi asra nyan nan lôn neutuléh." Geutuléh lé Allah. Jadi Nabi Muhammad nyoe hinoe phon ka teupeue Teungku, berbudi luhur, punya hati yang bersih, até cukup gleh Nabi Muhammad, hana sombong meubeuo. Hana geutuléh nan ka keuh hana. Nan hana meutuléh, hana keuh hana. Itanyoe kon nan hana tuléh, titel hana tuléh, muka-muka lagée punggong manok kemarau. Nyan titel, tantang titel nyan lahé bak ma teuh kan, kata meuka-teumu. Tuwoe kheun SAG. Krot muka gara-gara SAG, padahai peue lah SAG nyan sarjana alam gaib. Hai agama kon masalah gaib. Hai nyoe ka meuceukat keu agama keu gaib. Maka alladzina yu'minuna bil ghaib. Ureuëng meuiman nyan ureuëng patéh pada gaib. Meunyoe geutanyoe agama teucok jurusan keu barang gaib. Peugah bak gob masalah iman na Tuhan, Tuhan gaib. Tapeugah na syurga dan nuraka, mita teupat dan syurga nyan, nyan ka gaib. Na azeub kubu ka gaib. Nyan ka meunyoe masalah agama. Nyan gaib, nyang keujeuet SAG, sarjana alam gaib, kafé. Gara-gara tuwoe kheun SPDI bak ujong, tuwoe kheun SOSI bak ujong, tuwoe kheun SH, sisa hidup. Dang-dang maté. Sidroe Teungku Haji ka lheueh geujak u haji gara-gara tuwoe tuléh H bak undangan, hana geujak bak haji, bak undangan gob. Hana tuléh H. Itanyong lé ureuëng, "Teungku Haji hana neulangkah bak khauri?" Geuseuôt, "Hana keuneuk." "Na, Teungku Haji, undangan lôn jok bak hajah baroe rumoh, kon lôn." "Nyoe Teungku Haji droeneuh, kon lôn, nyoe lôn kon na H." Nyan cit geucok pulpen geucue lé keu gob, H, bék tuwoe H. Peunteng that H. Bak geupike-pike droe geuh haji, ban tapeuriksa biet-biet, rupanya andu. Andu. Geutanyong lé ureuëng, "Na hantu jak haji?" Duek. Aci neueu lôn peugah haji leubeh u dan peugah Isra Mi'raj. Bak nyoe treb piôh malam. Iya kan? Siap? Hana woe? Lôn woe. Aci neueu. Nyoe panggilan haji nyoe. Dikala Nabi Allah Ibrahim neubangun Ka'bah, neupeurintah lé Allah geubangun Ka'bah keulai, karena Ka'bah nyan ka pernah sigoe Teungku Ilham ié raya neupinah lé Allah. Jameun that-that, masa Nabi Nuh lagi. Malah na masjid-masjid saboh geuangkat u langét Tuhan, Masjid Baitul Ma'mur. Meunyoe tapeugah ceurita nyang panyang. Nyang peureulée peugah, Nabi Allah Ibrahim geupeurintah lé Allah di masa Nabi Ibrahim geuyue bangun keumbali Ka'bah. Watèe geubangun Ka'bah teungku dua ngon aneuk Nabi Ismail. Nabi Ismail geucok unta teungku, geuba unta keunan, geupeudong unta-unta, geupeuéh dikeue Ka'bah. Maka dikeue Ka'bah nyan teungku keunan nyang neueu bak-bak gamba atawa jih meukolom meunan keunan, meulingka meunan. Nyang meulingka nyan. Hinan ureueng meusak-sak nyan seumayang. Meunyoe tatamong keunan teungku le tadong nyan le tadong kah jeuet rukuk. Peunoh ureueng inan, dang laju teungku jih, dang laju meunyoe nyan tapreh hantai hana gob pruet le tarukuk sigoe. Rupanya nyang bak meukolom nyan bak geupeuéh unta Nabi Ismail. Nyan keuh teumpat nyang geupeumulia lé Allah gara-gara éh unta Nabi Ismail. Meunyoe meunan teungku tanyoe ngon unta Nabi Ismail, mulia unta Nabi Ismail. Rupanya Nabi Allah Ibrahim geuék geudong, maka bak teumpat dong Nabi Ibrahim geuboh nan makam Ibrahim. Ureueng beranggapan makam Ibrahim itu adalah kubur Nabi Ibrahim, kon. Makam bahasa Arab tempat berdiri, sebab kamat kan berdiri kan. Ka kamat ka keunan watèe libang kamat. Makna kamat yue dong ureueng bak iduek lé. Jadi kama berdiri bahasa Arab, makam tempat berdiri. Jadi bak geudong Nabi Ibrahim nyan geususon Ka'bah, geupeuék aneuk batèe geususon, geususon. Watèe ka seuleusai, ka lheueh mandum, geukheun lé Allah bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, geudong lam meunan." "Ya Allah, ka seuleusai." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata Ibrahim, hôi ubena manusia lam dunia." Meunyoe kamoe ideh hôi, inoe peue kheun tawök? Tawök manusia lam dunia mandum nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb. Cicin deungoe kalimat bahasa lôn. Nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb. Nan doa. Nyang ka udeb, nyang lagèe nyoe, nyoe ka udeb. Bèk lé na nyang maté, ya Allah, nyoe. Nyang ka udeb, yue hôi. Dan nyang gohlom udeb, nyang gohlom udeb nyan nyang masih merupakan dalam rahim mak, atau sperma ayahnya, mantong manikah. Jadi Allah ka geuteupeue tanyoe akan lahé, tengok, geuyue hôi lé Allah. Ibrahim, hôi manusia mandum, yue jak keunoe, yue tawaf Ka'bah. Maka Ka'bah nyan pun hana pre-pre tawaf. Mesti geupiôh, karena watèe seumayang krup dipiôh. Nyan malaikat tawaf. Di Ka'bah nyan tidak pernah sunyi daripada makhluk Allah yang tawaf keliling Ka'bah. Watèe piôh manusia teungku tawaf malaikat. Malah di kala manusia tawaf nyang kuta nyan, malaikat rôh lam kawan nyan. Maka macam-macam nyoe trok keudeh nyang tateumeung na ureueng nyang hék gob ai meureupah-reupah Hajar Aswad, gobnyan pluek meuculok keudroe keudeh. Mu ureueng tijik keudeh muba bak droe. Mungkin itulah pekerjaan-pekerjaan malaikat Allah nyang neupeurintah lé Allah. Rupanya geuyue hôi mandum manusia lam dunia. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, rugoe mantong lôn tawök, ya Allah, rugoe lôn hôi. Sebab awaknyan jiôh, ya Allah, hana mungken deuh deungoe jih Banda Aceh. Banda Aceh ngon Ka'bah jiôh, ya Allah. Hana mungken deuh deungoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata hôi, tugas peudeungoe lôn." Maka Nabi Allah Ibrahim geudong meugeuhôi tanyoe mandum. Geuhôi. Dolah! Dolah, eh! Na nyang bang Dolah geuseuôt, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, na lôn, na lôn, na lôn." Maka ureueng nyan berulang-ulang geujak haji. Tapi sabe leupah haji, tanyoe padum goe ka, 15 goe geujak haji, 15 goe tu. Eunteuk Dolah baca. Eh, baca. Hék geuhôi. Tiga tu. Uh! Maka tiga leupah u Tanoh Suci. Dudoe geuhôi lom Hanafiah. Ramlah. Safiah, Maimunah, Habsah, Hanifah. Mandum geuhôi, teunyata na nyang hana seuôt, memang lhèe klon. Hana geuseuôt. Maka ureueng nyan harta geucukôp le. Na toko di Banda Aceh lhèe boh pintoe. Aneuk geuh luwa nanggroe, jak keucil jak tik, mandum jak jok aneuk. Tajak u rumoh geutunyok, nyoe sinyak lôn, teungku, nyang bak foto nyoe, nyang rayeuk nyoe, teungku, sinyak lôn di Hollywood, nyang idéh meuwot. Geutunyok lom nyang saboh teuk, teungku, nyoe, teungku, di Jepang, tinggai. Nyoe silop-silop Jepang itu. Payah tanyong nyang di Australia nyang reuboh manok gang likot. Tatanyong nyang woe Tanoh Suci teuh geujaweueb gohlom panggilan Allah. Meunyoe ho laén panggilan pemerintah jadi. Ternyata dia hana geuteupeue. Rupanya watèe lheueh geuhôi-hôi Nabi Ibrahim, teungku, ka abéh mandum geutreun Nabi Ibrahim. Watèe geutreun Nabi Allah Ibrahim, Iblis ibeudôh idong meusagoe Ka'bah. Sebab Iblih lam syeuruga pih nyan. Watèe peukaru Nabi Adam nyan meuh. Peue meusagoe Ka'bah? Ibeudôh Iblih Adam meusagoe Ka'bah. Jipi hôi cit, ijaweueb cit manusia lam donya. Ikheun lé Iblih, "Eh, Rhoma Irama, sini kita lari pagi. Julia Perez, sini kita belah duren. Cita-citata, sakitnya tuh di sini." Nyang guna tengok-tengok, ya. Seuôt mandum, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, beudôh jak lagèe nyan. Watèe trok keudeh, tidak siap. Hana siap. Nyang peurtama, péng hana beutôi. Sipéng-péng gilheueh na aki gob. Mita gah sagai lagèe lôn peugah bunoe, peureté beuna meutuléh ha sagai. Mita nama sagai. Meunyoe keu lawét nyoe pun mita sensasi. Pokok jih beuna haji keu ka bereh. Beudôh jak ju keudeh, trok keudeh, ileumèe meulimong. Adak nyan trok keudeh ngon gob beungèh. Meupaké, na ureueng paké trok keudeh. Jangankan ngon gob, ngon peurumoh na nyang meucre di tanoh suci. Ban trok keudeh sisat lom. Ban geutreun moto geujak aju bro-bro na geu likot, ngon hana peureumeun geujak aju sidroe, geupike reman, padahai gobnyan di Banda Aceh sisat pulang tanoh suci. Watèe sisat keudeh hana geutuho woe lé. Jalan hana geutuho, rupanya bahasa hanjeuet. Meureumpok awak Arab, teuingat kiban cara tatanyong bak awak Arab, jalan, kiban dipeunyok jalan. Rupanya teuingat di ata lam seumayang teungku Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Sebab makna "Ihdinas siratal mustaqim", tunjukilah jalan yang lurus. Geucukéh awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutahe awak Arab, geucukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Sudah itu lewat Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Hana tuho jalan. Ureueng Aceh, na ureueng Aceh geujak u Arab, meulimong hanjeuet bahasa Arab. Hanjeuet bahasa Arab, meu'oh hanjeuet. Rupanya gobnyan teungku watèe trok u Arab keudeh ipeuéh bak hotel mewah. Sebab di Arab ni kan hana jambo kho peunoh. Hotel mewah-mewah di Arab. Ada nyang model-model meutingkat lagèe nyan, hana bubong di. Ada nyan AC, AC di Arab, ubé-ubé raya pakai AC ni. AC di Arab, bum, that teuga. Sebab dia tubuh that. Ada nyan lam kamar tu pun pasang lampu peunoh, lagèe nyoe pasang lampu. Rupanya sidroe ureueng Aceh lagèe nyan teungku han teungeut malam karena lampu. Sebab nyan model geuéh rumoh peureulèe lampu mandum. Rupanya bak hotel teungku kan model pakai kartu kan. Taculok bak pintu, bak pintu kan. Sap taculok kartu, udép lampu, udép AC. Rupanya ureueng Aceh nyoe hana geutu'oh ngon cara peumaté lampu bak teumpat laén. Karena lampu peungeuh that teungku, geujak tarék kartu, crup tarék kartu. Watèe tarék kartu, maté lampu, maté AC. Meusu'um tu. Ka jiteubiet roh ureueng masuk, wah, mata taék-taék. Geubeudôh geucok kartu, geuculok lom, udép lom lampu, udép lom AC. Han teungeut cit nyan lampu. Maksud gobnyan keuneuk peulon lampu mantong, udép AC kiban cara. Rupanya ka dua malam han teungeut geuh. Lam han teungeut nyan geubeudôh geudong bak pintu kama. Bak pintu kama geupreh lewat awak Arab. Watèe lewat awak Arab, geubrah, geubrah, geubrah jak awak Arab, karena awak Arab pakai bajèe jubah panyang, pakai jaridah, jak geubrah, geubrah, geuhôi awak Arab. Awak Arab, Arab. Oi, oi, oi. Oh, nyoe panitia keuneuk lakèe sumbangan untuk masjid. Nah, neuba tileng inoe, neutik laju. Nyang ka bunoe ka lôn peugah, nanti man beutôi lôn peugah laju jak. Ah, ilôn lôn pike nyoe bunoe U-turn tu. Nah, doa surat, teungku turun, nyoe polemik bak awak ju. Bukai lé. Ah, neujak ju, neujak ju. Lakèe sumbangan untuk masjid. Nyang siap-siap jeuet. Nyang hana ba péng, talo-talo takue jeuet. Nyang inong-inong, nyang ka tuha, nyang gadi-gadi bèk. Ma pakon nyang gadi tuboh hana tuha, hana gadi lawét nyoe, nyan talo patui lah bak takue. Meunyoe meuh jeuet, meunyoe meuh. Bukan, nanti jeuet. Nyan bèk atik 2000 beutamong syeuruga lom, hana mungken. Jok péng 2000, peue keu tamong syeuruga? 2000 tamong syeuruga, meulah hotel lah nyang tamong. Nyang jok 50 ribèe, nyan bak pintoe dong dia. Nyan teubiet lom. 500 ribèe tamong dalam dia. Buka jui. Ka, ka. Cit deungon lôn peugah ureuëng Aceh nyoe geuhôi awak Arab. Awak Arab, oi, keunoe. Geukawot, keunoe. Ibeudôh awak Arab ijak. Ijak awak Arab nyan kon kareuna jiteupeue basa Aceh. Kareuna gobnyan geukawot. Oi, keunoe. Ibeudôh awak Arab ijak. Watée ijak awak Arab, itanyong lé awak Arab, "Ma." Jadi ma bahasa Arab apa? Bahasa Indonesia peue bahasa Aceh? Kareuna bahasa Arab nyan ma, ini nyang beungéh geukheun, "Oh, bék mama dah." Geukheun bak awak Arab, "Nyoe kutumbok, kaya eu ma." Padahai boh tu awak Arab, ubé raya, nyoe tumbok kaya ngar biti belagu macam. Kata hei, awak Arab ka idong inan. Geukheun bak awak Arab, "Hai, lampu, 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 lampu ka peuleueng hai." Han deungoe weh. Awak Arab han jeuet bahasa Aceh. Kareuna geutanyoe ateueh lampu, meu teuh. Meu teuh lampu. Lampu ka peuleueng. Dudoe tinggai, nyoe hana jiteupeue bahasa Aceh. Meugeuduk meugeuseumiké cit lampu bahasa Arab kiban takheun. Rupanya dudoe tinggai kareuna geujak-jak bak dakwah, teuingat geumakna nur. Nur kan cahaya. Teuingat di lampu kan na cahaya. Arti nur. Geukheun bak awak Arab, "Nur, nur, nur, nur." Meutamah brat memang awak Arab. Dudoe tinggai. Meunyoe nur lampu ka beutôi, peumaté kiban cara takheun. Rupanya watée keuneuk jak haji, ureuëng sampoe rumoh gobnyan na ureuëng meuninggai. Na teungku pidato, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tikingai, "Innalillah," meuninggai, maté. Meunyoe meunan peumaté, "Innalillah." Geukheun bak Arab, "Nur, nur, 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 innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Keu cukup ilham pasal. Meu'èh ulèe karéng hai. Maka lôn peugah bunoe le that model nyan trok u Arab, sehingga hana geutu'oh cara tawaf, hana geutu'oh cara sa'i, malah trok u Arab latah. Nan tu'oh latah. Latah tanyoe eu gob. Di Arab lôn kalon ureuëng tueng seumayang, ureuëng tueng seumayang, awak Nigeria, awak-awak kulét itam nyan, bu, ipeudeb kran, soe ipeudeb kran bunoe. Watée ka trok watée azan, itueng seumayang usah. Nyan, watée ira jaroe. Ira jaroe, teungoh ira jaroe, nyan di miyueb nyan, di ata rah jaroe, iteunaki rah geuh. Iteungoh, iteungoh cok, icok rah muka lôn. Saboh kran nam nyan. Padahai hanjeuet nyan, lam tayong hanjeuet, itu sudah mustakmal. Awak nyan itu mustakmal. Lôn pernah yö, ijak ju beulah, sab iminah ngon ni karena lhèe-lhèe tu tinggai beulah. Ipeuleumah jeuem bak lôn. The time, the time. Watèe, watèe beulah. Oh han, mubuet ju ka beulah. Tapi na ureueng Aceh beuna nyang mubuet. Awak Arab hana ipakèk tilkôm seumayang, ngon bajèe meunan. Awak nyoe lagèe nyan sidroe keudeh. Ureueng Aceh na nyang ka geuba tilkôm inoe, trok keudeh peusoe langkah keu awak nyan seumayang meunan, meunan seumayang. That le salah, that le salah. Masya Allah. Idéh nyang tajak peugah, aku ho. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, kah amalan kah, lôn amalan lôn. Ureueng Arab dukun na ijak dua ngon peurumoh, nyang meunoe Imam Mat Jaroe, lôn kadang ijak, nyang meunoe lam sigi ijak dua, Imam Mat Jaroe. Sab trok na iduek lôn baca Quran. Watèe seumayang, ibeudôh seumayang laju. Imam Mat Jaroe meunoe kan. Aléh peue mazhab. Ka tarok lah awak nyan mazhab idéh na mazhab Malik. Mana ureueng Aceh bubu meunan? Nyan kon mazhab, cit paléh buet boh mazhab nyang keunan diajar. Dan maka lôn peugah tu bunoe. Maka watèe kawoe dari haji sideh keunoe trok keunoe deungoe tidak ada perubahan sama sekali. Na Teungku Haji watèe geuwoe di haji keunong siluweue-siluweue li. Bajèe-bajèe oblong, pakèk taloe taku, beh raya bak taku. Akhirnya nyan, oh, teudang cèt mirah lagèe manok Australia, wai mata. Na Ibu Hajjah, watèe geuwoe tanoh suci tidak ada perubahan. Mantong lagèe jameun malah parah kadang. Sôk siluweue lagi. Ibu Hajjah bajèe pas, bak igoe pakèk kawat lom. Alèh nyan kacamata sebelah-belah ubé kaca pion Honda. Oh, rebonding, meunan teugering-gering, masya Allah. Iluweue cukôp keutat gitu. Ukuran keutat, siluweue keutat lé, rapat punggong, rapat meunoe, geutoh eunteuk hai teubiet. Eunteuk geutrang, eunteuk geutoh hai teubiet, hai teubiet. Rapat lé. Ibu dah kentut, watèe ék rab abah lagi. Hajah. Na'udzubillahi min. Mudah-mudahan nyang baru. Maka lôn peugah bunoe na ureueng meutuléh ha, ha nyan gohlom teuntèe apai that. Ya, walaupun bak nan lôn na meutuléh ha cit. Kadang Teungku Harun. Tapi mudah-mudahan. Nyoe keuh nyang peureulèe lôn peugah. Di panggilan haji itu rupanya na panggilan Nabi Allah Ibrahim, na panggilan syaitan. Beudôh jak aju artis-artis nong beudôh cok péng lé beudôh jak aju. Di asai kana nyang beudôh woe lé jih. Akai lagèe teuh. Nyan keuh panggilan Iblih. Jadi bèk neupike nyoe tanoh suci hana mungken lewat Iblih. Cit Iblih di situ. Ihôi di, ihôi di Iblih. Bukan lé. Nyang lôn peugah bunoe, subhanalladzi asra bi 'abdihi, hamba Allah. Di Nabi Muhammad geuakui lé Allah sebagai hambanya. Geuba lé Allah dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa lé phon. Itu Isra namanya, u langèt Mi'raj. Tapi sigohlom beurangkat Teungku, Allah neupeurintah dua droe malaikat. Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril!" "Ada apa ya Allah?" "Mikail!" "Siap ya Allah." "Keunoe jak. Beudôh malam nyoe jak lam syeuruga. Peugöt peungumuman bak peunduduek syeuruga." Karena lam syeuruga nyan na peunduduek jih. Na burak, na budiadari, dayang-dayang syeuruga. Peugöt peungumuman lam syeuruga, yue hias syeuruga beutari kheun Allah. Timbul pertanyaan, geutanyong lé ureueng, "Teungku, geuyue hias syeuruga beutari. Peue syeuruga hana tari, Teungku?" Tari. Karena keuneuk trok jamé istimewa, geuyue beuleubeh tari lé Allah. Satu contoh, rumoh tanyoe Teungku cit ban lheueh tapeugöt, ka lheueh cèt-cèt jotun Teungku kan. Ka lheueh cèt jotun cukup lagak cèt Teungku, atau na nyang leubeh meuhai dari nyang tacèt. Meunan tapeukawen aneuk teuh watèe intat linto, di dalam kama na tahias lom. Teuntèe tahias lom, ya. Keupeue? Karena tamu istimewa linto barô tu. Malam nyoe dakwah meusti bèk na hias-hias, bèk na tanyoe nunggu, bèk na bungong-bungong, peue hana jadi dakwah. Jadi, maka peue cit pakai lampu disko, lampu bla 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 bla. Keupeue pakai nyan? Karena jamé istimewa. Itu jawabannya. Meunyoe meunan Allah neupeurintah Jibril peugah bak peunduduek syeuruga, yue hias syeuruga beulagak. Setelah itu, cok pakaian nyang na lam syeuruga. Tacok dua boh keundi. Na muphom keundi? Guci basa geutanyoe. Cok dua boh teumpat, nyang saboh pasoe iman Islam tauhid makrifah, nyang saboh teuk jak cok iman Zamzam. Cok Muhammad, hamba lôn malam nyoe. Operasi Muhammad, plah dada jih, peugleh até Muhammad malam nyoe untuk meureumpok ngon lôn. Nabi Muhammad dalam udeb dua goe geuplah dada lé malaikat. Yoh manyak geusigoe watèe Isra Mi'raj sigoe, dua goe geuplah dada. Keupeue geuplah dada? Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Sebab nyoe geuplah dada geupeugleh gaki nyan hana mungken. Até tanyoe jak bak bengkel Honda, ta-eu teungoh ibongkar mesin, tatanyong keupeue pakon nyang bak geujaweueb ban bocor. Nyang payah tacok nyan layan rhah ban Honda tu tadi. Rupanya geuplah dada geupeugleh até. Na ureueng tanyong lom, "Teungku, meunyoe dua goe geupeugleh até Nabi Muhammad, peue Nabi Muhammad brok até?" Kon. Ma pakon sidua goe payah peugleh? Menandakan até nyoe payah that gleh. Nabi Muhammad contoh ni. Berarti dum Nabi payah dua goe geuplah dada. Seandainya Allah geuutus malaikat keu geutanyoe seumur udeb nyoe, kon dua goe payah geuplah dada. Siuroe limong goe payah geuplah. Nyang duek brok até ni. Itanyoe lheueh seumayang ka teumeunak. Brok that até. Itanyoe brok até nyoe Teungku kon di luwa seumayang, lam seumayang brok até. Ureueng lam seumayang brok até. Kadang Allahu Akbar, geupiet mata, oh, bang geubleuet mata, geu-eu ju watèe rukuk, Allah, mata teupunggong. Tinggai, geutak raya punggong. Nyan geuseumiké lé ureueng likot, meunyoe pih nan punggong luwa kolor leumai padum. Lam seumayang geuteumeung pike keu luwa kolor tu. Nyan kalau watèe rukuk, pula watèe sujud. Allahu Akbar, mata teutepak gob, teutepak gaki gob, that anco teupak. Kok itam teupak. Hai teupeue boh limeng. Nyan lam seumayang, brok até, pula luwa seumayang. Nyang keujeuet Nabi Muhammad, yue gohlom cok seumayang, geupeugléh até lé. Nyang keujeuet inoe jeuet muphom geuh. Nabi Muhammad geuyue cok pakaian syeuruga, geuyue cok imong ganggang, geuyue peugléh até, geuyue peugléh até, geuyue pusok pakaian gleh. Berarti barô fungsi seumayang nyoe ban dua beugleh. Nyang peurtama beugleh dalam, nyang peurtama beugleh luwa, nyang keudua beugleh dalam. Gleh pakaian, gleh até. Tanyoe ban dua meuteumpat hana gleh. Bajée kuto, até meukurék parék. Aci neueu nyoe nyang akan neupeugah malam nyoe. Keupeue Nabi geupeugleh até? Keuneuk meurumpok ngon Allah. Rupanya até nyoe modal tawoe bak Allah. Neupatéh bah? Meunyoe hana patéh, lôn buktikan nyoe até modal tawoe bak Allah. Watée tajak dari hinoe keudeh u timu, atau tajak u barat, setiap ada tikungan ngon titi rusak, asai na titi reuloh, ituléh pamflet. Watée tuléh bak pamflet nyan, "Hati-hati, jembatan Anda sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam. Hati-hati." Keupeue tuléh hati-hati? Nam pikiran kan? Nam pikiran droeneuh. Oh, pikiran lah. Nyang mé moto ureuëng teubleuet, nyang mé Honda ureuëng teubleuet. Na ureuëng buta mé moto? Na tom ureuëng buta geubalap-balap Honda? Hana, ureuëng teubleuet. Keupeue tuléh hati-hati? Sebenarnya gobnyan geujak geukalon ngon mata, tikungan ngon mata geukalon, titi ngon mata. Adak meudeh tulésan jih kon meunoe, mata, mata, bék neupet mata, titi reuloh, reuloh ureuëng keumah-mah. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem. Kan boleh ditulis, ditulis nyan, "Rem, rem, bék tuwoe neuteugon rem, tikungan tajam," itu meuhana ka keu lam kubu neudong. Tapi kenapa kalimatnya hati-hati? Pakai tuléh hati-hati, ci jaweueb. Nyan bak ureuëng tuléh nyan. Nyoe malam nyoe duek noe ramé nyoe. Keuho troh ureuëng. Aci neujaweueb sigoe, pakon ituléh hati-hati, soe nyang tuoh jawaban, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah dari saya. Tapi pajak ditanggung pemenang 4 juta. Keupeue tuléh hati-hati? Ternyata meunoe Teungku. Ureuëng meunyoe brok até, titi reuloh han lewat. Igob ka beuh idong nyang brok até geukheun peue dang-dang, hu geugah bom lalu. Aci nyoe lewat nyan kan ngon mata, maka hana tuléh mata-mata. Pakai tuléh hati-hati, lewat ngon até. Nyoe lôn buktikan. Nyoe jalan ka ikoh, Teungku, ka ikoh ngon beko, ka ikoh, icok bak u titi darurat, icok bak u lhée bak, jiikat ipeuduek. Sam, lhée bak. Darat noe lhée bak, rak uneun lhée bak, rak wie lhée bak. Bak u. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, moto panyang ulée. Moto jih Avanza, Innova, Fortuner kan. Moto-moto panyang ulée, Chevrolet meusti kan. Oh, cukup panyang ulée jih. Watée geuneuk peulewat tutu nyan Teungku. Ban moto pat iduek? I barôh kan? Ke i barôh, nyoe i barôh, nyoe kamoe i miyueb, ke i miyueb deh bah. Ah, supir pat iduek? Lam moto kan? Supir Teungku na deuh geukalon ban watée geuba moto. Na tom pernah neueu droeneuh meunoe supir watée geuneuk ba, geuneuk peulewat bak u nyang tutu darurat, geubuka pintoe, geueu deuh ban. Geukheun bak ban nyan bék tajak barang goho, rot, maté kèe-kèe lah. Hana kan? Supir watée geuék lam moto, sab, thum, geutôp pintoe moto. Ban iyueb, ipat ban i barôh geuh nyan dalam. Ulée moto panyang, hana geueu teuh ban. Tapi pakon lewat ijak ateueh bak u nyan. Ternyata Teungku até, keu até lewat-lewat. Pandangan hati lebih tajam dari pandangan mata. Maka até nyoe luar biasa. Maka hati-hati dengan hati. Bék mayang-mayang ngon até. Até cukup jauh Teungku dih keumalon, mata hana jikalon. Pandangan mata bila ka teutôp, ka padok, han deuh. Tapi até ka tôp, deuh jikalon. Contoh nyang paleng toe, ci kalon keudeh. Eh, keudeh na, eh, keudeh, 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 keudeh. Aci neueu Mesjid Raya Banda Aceh, deuh. Deuh, han kan? Neudong, neudong. Han deuh kan? Han deuh meunyoe taeu ngon mata, tapi cuba pét mata, ingat ngon até, sab na ju. Mesjid Raya deuh mandum deuh. Agak beng-beng nyang tutong nyan deuh deh. Uma no, habéh mandum, habéh mandum. Neuteupat mandum deuh. Até cukup jauh di keumalon. Mata Teungku, jangankan nyang jauh, na Teungku, nyang cukup toe kadang-kadang han deuh kalon lé mata. Aci neueu meunyoe até lalé. Meusti até nyoe hana fungsi Teungku, asai susah até, mata nyoe hana yum. Satu contoh. Nyoe lagée adenan peureulée moto, nyoe tapeugah contoh. Sidroe utôh, Teungku, utôh peugah rumoh. Utôh peugah rumoh watèe geuneuk koh kayèe ngat timang bapeuen nyan, Teungku, pasti pakai sipu. Ya, ka sipu, nah, geucok pensel. Nyan utôh sab, untuk geutarek ceue garéh jih sab ngat teupat. Nyoe cukup sering keujadian bak utôh, nyoe hana patéh tasapat bina utôh tadi nyoe. Cukup sering keujadian bak utôh. Sab lheueh geuceue geupeuteupat, nyoe geucok pensel, Teungku, pensel nyoe pluk geuculok bak punyueng. Bak punyueng geuculok pensel. Geubeudôh utôh geucok laju geukoh gru, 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 geukoh. Lheueh geukoh nyan geuduek geujieb ié, geupiôh hék dudoe, Teungku, sampoe dudoe ka jula geuék lom kayèe sikrek teuk lom geukoh. Geucok lom siku, Teungku. Watèe geucok siku, meugeusitét pensel. Abéh ngon saboh nyan, geusitét pensel, geudheuh lam mi. Pinah, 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 pinah. Ah, keunoe bak abu keunoe. Gadoh, gadoh, gadoh. Dudoe hai pike geucok labang, geucok ngon labang, ngon labang geuceue ngon labang, ceue ngon labang. Dudoe hana mangat jih, geubeudôh geujak u keudè, geubloe pensel sikrek. Geukheun bak ureueng meukat, "Kabi pensel sikrek." Itanyong lé ureueng meukat, "Keupeue pensel le that, na reuncana jak sikula lom?" "Kon pensel nyang kana hana kutu'oh, nyang bak punyueng alét nyan." Aci neukalon éh na mata ngon punyueng tapi han jikalon. Ya kan? Neu lôn peugah contoh laén, gitu lé ureueng, karena nyang bak binéh di kuan dikalon. Neu lôn peugah miyueb, miyueb nyang dikalon mata tapi han deuh, watèe até susah. Sidroe ureueng inong di Banda Aceh nyoe nan geuh Kak Mah. Geumeukawen u Sigli. Geumeukawen u Sigli. Watèe geumeukawen u Sigli, Teungku, bak saboh uroe, itelepon lé adoe ureueng nyan. Telepon lé adoe ureueng nyan, inoe dari Banda Aceh telepon. Ring, telepon. Geucok telepon. Poh 11 uroe. "Assalamualaikum." Geutanyong lé Kak Mah, "Waalaikumsalam." "Soe nyan, lôn kah nyoe?" "Nyoe, Kak." "Peue ni?" "Kak." "Pakon?" "Kak." "Pakon?" "Bapak." "Pakon bapak?" "Bapak, Kak, reubah bak mon beuklam." Nyoe ka susah aju deh. Dia tinggi ikut susah. "Pakon, pakon reubah geuh?" "Reubah. Jaroe siblah ngon gaki hana udeb lé. Hana meugerak lé." "Nyoe bapak pat?" "Bak rumoh sakét." "Rumoh sakét kah?" "Bak rumoh sakét Zakaria." Bak rumoh sakét Raya nyan peue? Oh, hai Zainal Abidin, nyan sang Zakaria. Zainal Abidin nyan. Berarti Zakaria di nyan. Hai lôn nyoe baru tajak Banda Aceh, baru dong. Bak rumoh sakét Zainal Abidin, teuntèe Kak Mah di keuneuk. "Mak pat?" Tanyong pertanyaan. "Mak pat?" "Mak nyoe pat." Kajok HP bak mak. Geucok HP lé mak, peuleubeut. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban droeneuh, Mak?" "Lôn sehat, Mak. Kah kiban inan Sigli?" "Sehat." "Aneuk, bapak geusakét." "Peue sakét, Mak?" "Bapak geuiék darah, beuklam ipeuriksa lé dokto, 600 darah." Pakon tinggi darah? Treun, apa treun? Ngon lôn jih lakèe kureueng, padum beureueh lôn. Hah? 60, rendah dah. 180. Ipeuriksa darah beuklam 180. Contohnya, hana masalah, dah salah-salah bacut. Bak ayat Quran. 160 atau 180 darah beuklam. Geutanyong, "Peue ata na pajoh bapak, Mak?" "Hana pajoh sapeue pih, biasa nyang na boh iték masen geucok ngon kicap." Cukup aneh, boh iték masen, ka masen ngon kicap geucok. Geukheun lé mak, "Mak, kawoe nyak keunoe bapak keuh hana meu'oh sa-oh, kutakot lé peue-peue teutôp batang bapak keuh hana kateumeung kalon." Meusi nyoe bahasa kiban até. Kan cukup susah, kan? Roh takheun mak, mak peugah meunan, mak, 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 mak. Nyang keu kawoe laju aneuk. Aja lôn woe ilèe, mak, karena aneuk miet bak sikula mandum, galak iwoe, poh 2, poh 1 iwoe. Alèh nyan ayah aneuk miet ka geujak bak neuheun. Ka telepon, hana HP geuh, ka rhot lam ie malam baroe meusigoe nyan rhot. HP geuh ka heng, tapi gobnyan Tuhan bi hana heng. Mak jeuet leuho lôn woe, iwoe aneuk miet. Ka keu gét aneuk beuh, ka gét beuh, ka woe aneuk beuh. Gét mak gét. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meususah dah. Oh, susah, susah hati teuingat keu ayah lôn, peue nyang sapeue geupeugét, peue nyang peugét napa di. Beudah jak magun ju teuingat keuneuk beurangkat woe, geucok geutagun teuk kuah masam keu. Nan tu'oh ka geuh, pakai boh limeng. Rupanya watée geutagun kuah masam keu, nyoe contoh nyoe. Nyoe gayong ie bak jaroe, nyoe geuboh ie u dalam, geuboh kuah. Rupanya lheueh geuboh asam-asam bacut, geucok nyang panyang geu nyan untuk teumok kuah nyan. Peue kheun nyan banda cit? Aweuek saban ngon gampông nyan, beutôi nyoe cangkôi. Kadang bahasa laén-laén, kadang nyoe cangkôi. Nyoe aneuk payah droen peugah lôn droe. Aci neueu keunoe lôn peugah. Nyoe fungsi até, nyoe fungsi até. Nyoe keuh nyang akan tajeulahkan. Nyoe modal woe bak Allah. Ya, geucok aweuek. Geucawoe lam beulangong. Nyoe gayong ie bak jaroe. Teungoh geucawoe nyoe geurasa. Kureueng sira biôk dan kureueng masam biôk. Kureueng boh limeng. Geucok aweuek karena gobnyan teungoh susah, lagèe tiek bah. Nyan teuk jeuet duek rapat tanyoe bak ureueng inong nyoe taleueng bah. Geucok aweuek lagèe tiek geusak, geucok sira geuboh. Geucok boh limeng, geurah lom, neuku geuplah-plah boh limeng, geutiek boh limeng lom keunan. Karena ka ipo ie geucok ija geulap kompor. Sampoe-sampoe kompor. Dudoe tinggai hana kurasa lom, meukalon kuboh sira. Tinggai geuteuk ho. Geuteuk aweuek keu geulit ni. Ya Allah, ganggu bak jaroe teukeudeh. Geuteuk keunoe, geuteuk keudeh, hai beukileh, geuneuk cok aweuek laén, neuku bang beuet jaroe, bup re aweuek elét ni geunyong pat. Aneuk, na mata ngon geutik ni. Nyoe neueu mata, tapi ci neueu até teungku, kon cukup jauh di kalian. Sidroe ureueng teungku, ureueng gasien. Beda ngon ureueng kaya. Pat beda? Mandum beda. Ureueng kaya rumoh geuubé raya. Dalam rumoh nyang raya nyan geupetak-petak, geupeugét kama, kama mantong ubé raya. Dalam kama nyan geupetak lom na kama saboh teuk, kamar kecil atau bahasa nyoe kamar mandi. Lam kama manoe nyan na WC, na kulah, na bak ie. Ureueng kaya teungku geuéh malam pakai AC. Tanyoe seuuem geuh nyan leupi. Bak ulèe teumpat éh pakai dispenser. Peureulèe ie seuuem tinggai keujép, peureulèe ie leupi tinggai keujép. Ahli nyan sakét niet, geubeudôh geutoh inan, geuék lom, geuéh teumpat éh. Berarti geuh nyan tinggai geupasoe yong ma u dalam, geupeuduek bu ju inan, pajoh lé bu, geujép lé ie, geuéh lé, geutoh lé. Hana payah. Jeuet toh ék lam kama. Tanyoe gasien jeuet toh ék lam kama. Jeuet payah pakai pampers. Atau meunoe tanyoe, jalan alternatif laén, tamita plastik. Tamita plastik itam lam rayeuk, taduek aju dalam. Tapasoe bak punggong, brrr, tatoh, tabungkôh, tabuka jeundela, wu, sampéng. Karena di sampéng na lampôh kosong. Keubeutulan bak tageulawa hana taeu malam, meusangkot com bak limeng. Singoh curoe cukôp tarek, geubeudôh ureueng inong sampéng rumoh, geuapot boh limeng. Geukalon lam plastik kuota meugantung, geucok geuramah-ramah. Geupike-pike adèe Kak Nah di Meureudu. Rupanya adèe Bang Him ureueng sampéng rumoh. Ureueng gasien teungku. Ureueng gasien hana jatoh ék lam kama. Teuntèe WC ureueng gasien ilikot moh bak binéh blang. Na bak meuria bak binéh paya. Idéh WC. Watèe sakét ék, geusilak rot geuplueng. Nyang keujeuet sakét nyang jeuet plueng-plueng sakét ék. Maka sakét ék hana ipeugah rumoh sakét. Hana pernah taeu tuléh rumah sakit sakit ék. Sebab beda sakét ék ngon sakét laén. Sakét ék, makin brat sakét, makin teuga taplueng. Geusilak rot geuplueng, geuplueng. Watèe trok bak WC, watèe trok bak WC, siap, nyoe posisi ureueng gasien, cit neueu. Nyan neupeuneuh khem droe neupi gasien. Jaweueb nyoe ka kaya ka trok benda. Ha, cit neueu, nyan posisi ureueng gasien. Watèe geuneuk trok ék, nyoe WC pageue plastik. Plastik itam ka beukah lom ka keunong droe. Blah rot noe ôn geuruthong, ôn pisang thon. Ahli nyan na ôn pineung lom geusawak situ-situ nyan. Rupanya teungku watèe geuneuk trok ék nyang geuduek. Hana geuduek langsong, geudong lé siat. Geukalon wie, geukalon neu. Geukalon u likot. Lheueh ukeue. Nyang aneh geukalon cukup jiôh, keudeh uneuen geukalon wie cukup jiôh. Di sampéng nyan meuruwa ubé dayah ié. Ai meuthom yuem pineung nyan. Mata meuruwa blek, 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 ié deungon. Sab geusilak rot geuduek ju. Watèe geuduek geutran ék. Rupanya watèe geutran ék, teukeujot meuruwa itu. Gereubang, geureubung, gereubang, geureubung lam payak, gobnyan pih teukeujot. Sama-sama teukeujot. Ibu nyang pat teukeujot, ya, gereubang, geureubung, geuplueng cit. Sira geuplueng berarti la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang aneh, la ilaha illallah, bak babah ék lam bunga. Sampai teungoh geuplueng nyan geukheun la ilaha illallah, raya that geumusu, geudeungoe lé ureueng sampéng rumoh, geudeungoe, "Pakon Kak Mah?" Geujaweueb lé Kak Mah, "Ni eu, ni eu. Bak kutoh ék iteubiet meuruwa." Coba lihat kalimatnya, kutoh ék iteubiet meuruwa. Sebenarnya bahasa yang betul, bak lôn toh ék iteubiet meuruwa lam bak meriah. Tapi gobnyan meusambung, bak kutoh ék iteubiet meuruwa. Geutanyong lé Kak Mah, "Raya iteubiet Kak Ni?" Geuseuôt lé Kak Ni, "Ubé raya, ubé raya." Geubeudôh Kak Ni geuceurita bak Kak Nabon. "Hai Kak Nabon, Kak Mah bak kutoh ék iteubiet meuruwa." Geutanyong lé Kak Nabon, "Raya iteubiet?" "Ubé raya." Geutanyong lé Kak Nabon, "Meuraya that ék lé buang?" Karena bahasa. Bukan lé, cit deungoe. Hana deungoe lé, ya. Lagèe seungab that lagèe maté lampu tu. Ah, cit deungoe. Ah. Ureueng gasien Teungku lheueh geumanoe hinan WC-WC, hinan mon-mon bak binéh paya. Ka lheueh geumanoe, watèe geumanoe, rupanya na jaréng. Jaréng pukat, ya. Jaréng pukat brôk, ya. Nyan keu ureueng gasien phon, leubeh-leubeh phon ureueng jaoe laôt nyang geucok geuboh sabon geubuet droe. Jinoe pakai meukat bak minimarket, ya. Bak supermarket peubloe nyang saboh nyoe inoe lé 15 ribèe lé 10. 10 ribèe lam saboh plastik nyang binoe ngon entok boh sabon. Nyan meunyoe tabloe bak supermarket, meunyoe tajak u lam pulo tabloe 30 ribèe, jeuet pageue lampu. Geugeureupoh manok deungon pageue. 30 ribèe peubloe. Ilôn uroe nyan ibi pri lé awak nyan. Bukai lôn bi teubiet nikah ayôn ikot moh, oh nicok jeuet nunggu. Saboh moto buka, saboh moto ikot. Bukai lôn bukui lôn that. Bukai lé, nyoe gasien, teucok jaringan nunggu, nyang boh sabon, teuma data pageue geureupoh manok, geuboh sabon, geucok geubuet droe, ya, ureueng inong geubuet. Watèe geuuet-uet bak takue, meukeumat jaréng nyan bak taloe takue. Watèe geutarék-tarék, ie geuputôh, geuplôh lah taloe takue likot, geuplôh, geuplôh bak jaréng, sab geusuet, kareuna ie geumeusangkot lom, geucok geupeuduek lah bak palang mon, bak bajèe kutang. Meunan nyoe gasien suet bajèe kutang lah bak palang mon. Geupeuduek ju inan taloe takue nyan supaya bèk timbang bèk tuwoe. Rupanya lheueh geuseumeurah dumpeue geumanoe-manoe dumpeue, rupanya tuwoe geubeudôh geuwoe ju. Geuwoe ju. Ka seupôt, ka mugreb, iazan di meuseujid. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Bèk lé tulông ka 130 malam, baik. Ka meusti meunoe ureueng bang meusti jih, meusti ka lagèe nyan tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang ka ibeudôh ulèe tu kan? Hana beudôh. Kadang meubulèe dan tu beudôh. Rupanya watèe azan, Hayya 'alas shalah. Ureueng inong bunoe tu ka keutinggai keu. Bah kuat tui seumayang. Na geupuwoe ie lam tima, ureueng gasien. Puwoe ie lam tima geutui seumayang. Lheueh geutui seumayang, geudong bak kaca, jak pakèk teulkong, teungoh pasoe-pasoe teulkong, geu-eu bak kaca, bak ceureumen, rupanya ka hana taloe takue. Eh, ya Allah, dan kuho taloe takue. La ilaha illallah, ka teuma. Geuseutôt lam rumoh cukôp hék geuseutôt. Sampai keu lé aneuk hai mak, jak seumayang aju, ka bunoe, ka peue lé neuseutôt. Peue kuseumayang, na ruku gata? Ma. Niat seumayang keudeh ma hai, tanyoe takue nyan jeulamé bak yah, meunyoe gata nyan kekeng teuh ya. Niat seumayang keudeh ma hai, abéh watèe teuh neuseutôt lom, hai pike lé keudong seumayang. Watèe keudong seumayang, Allahu Akbar, alé nèk keu bak palang mon, bak meja tukang. Aci neu mata di kalon keudeh. Di kalon di mata. Tapi hati cukup jauh ho likot noh. Meunyoe meunan pandangan hati lebih tajam dari pandangan mata. Maka tanyoe uroe nyoe ho nyang tajak ituléh bak titi hati, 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 hati. Di mana pun ada titi rusak, mandum ituléh hati, hati. Teukeudi abéh titi lam donya nyoe, pluek maté nyoe. Di akhirat na titi peue? Titi nyang terakhir geuboh nan titi Siratal Mustafa. Mustaqim, Mustafa adik Mustaqim. Di akhirat na titi terakhir bernama titi Siratal Mustaqim. Di sana ada sebuah tulisan, hideh pih na tulisan nangku, meunoe tulisan jih, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Yauma la yanfa'u malun, uroe nyoe hana manfaat harta, wala banun, dan tidak ada manfaat anakmu. Aneuk hana yum, harta hana yum, illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Nyan keunyang até woe bak Allah. Keunyang até woe bak Allah. Ureueng nyang seulamat bak titi Siratal Mustaqim nyang gèt até. Maka Nabi geuplah dada lé, geupeugleh até. Lam até nyoe teungku na peunyakét, cukup le peunyakét lam até. Geutanyoe uroe nyoe nyang tamubat abéh-abésan teungku peunyakét tuboh. Padahai peunyakét tuboh bisa peuampôn desya geutanyoe deungon syarat tanyoe saba. Kaya, geutanyoe uroe nyoe sampoe han sép mubat Banda Aceh, jak u Medan, han sép u Medan, peugöt paspor u Malaya tajak. Untuk mubat ginjal, untuk mubat kanker, stroke, liver, macam tu. Kan nyan kata nyang tamubat. Nyan tameuabéh teungku. Padahai peunyakét nyan mandum geupeugah lé Allah, walau abéh harta meunyoe saba nyoe, teutap geupeuampôn desya. Nabi geupeunyakét. Nabi Ayub cukup brat sakét. Nabi Muhammad sampoe keuneuk abéh umu mantong sakét. Geupeusakét Allah. Sakét teungku jalan nak teuingat keu Allah. Keuneuk contoh lôn peugah. Nak teuingat keu Allah. Watèe ureueng sakét meunyoe memang gobnyan na dasar teungku, teuingat keu Allah. La ilaha illallah. Allah. Allah. La ilaha illallah. Allah. Teuingat keu Allah. Aneuk teuingat ureueng cit. Allah, aduh, ma, la ilaha illallah, ma, teuingat keu ma. Untông na keulimat, ente sakét teuingat keu lôn, ente teuga na teuingat. Rupanya sakét nak teuingat keu Allah. Tanyoe meunyoe geubi sinang sabe Tuhan teungku, maka tanyoe hana teuingat keu Allah. Sinoe contoh ureueng ék moto mantong. Meunyoe moto mewah, moto baru, moto-moto gèt. Na tom lé, ya? Lakèe ék moto gob tu. Meunyoe moto baru, CRV, Fortuner kan, Alphard, moto-moto mewah meusti kan, Hummer ataupun peue lagèe nyoe kan macam kan. Moto-moto gèt nyan. Nyan moto nyan teungku karena jigèt teungku dalam AC leupie bèe wangi, lheueh nyan teungku harum bèe kan. Musik cukup gèt dalam, peulom fruity cukup lagak teungku. Ipeumusu lam tung tak dang tung tak dang tung tak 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 tak. Nyan boh meusabah lhèe boh bak kaca pion meusomat. Boh meusabah keudroe supir jaroe bak boh anggur keudeh. Boh meusabah meusomat. Di ureueng po moto, boh jaroe ikeudeh bak boh limo, boh meusabah meuapi-api keudroe. Mandum ureueng meuasie-asie ulèe dalam tung tak tak tung tak tak tung. Hana tahu kheun Allah, pajan baru kheun Allah. Dari lalu. Geureubong, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beutôi lé likot. Bèk tajam-tajam that. Bunoe 120, hana teupeugah tajam. Nyoe lagèe nyoe tanyoe ramé, soe na lam até teuingat Allah, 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 ya Allah, Allah. Hana. Mandum hana. Pajan baru teuingat, yok-yok donya ya Tuhan. Maka geupeugah geumpa ya Tuhan. Nyoe ka meuhayôn, malam nyoe sigoe meuhayôn. Nyoe mandum bak boh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe teuga lom, mandum meuratéb la ilaha illallah. Nyang hantom meuratéb, beurakon meuratéb. Tsunami, Cina nyang meuratéb. Teuh tsunami. Cina geudai plueng, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe meunan sakét, ngak teuingat keu Allah. Susah ngat ingat keu Allah. Meunyoe meunan bèk yo keu susah. Bèk yo keu susah. Asai ka susah beuseunang. Susah that uroe nyoe. Uma, pakon lôn susah that? Uma, alhamdulillah. Supaya ingat keu Allah. Nyan kan cukup aneh dia ureueng Islam. Susah seunang. Rupanya watèe seunang itulah susah. Entah ka seunang beususah. Pakon lôn seunang that-that lé hantom susah-susah. Rupanya hana ingat lé keu. Geutanyoe tabalek deungon bèk saban ngon gob, bèk saban ngon kon ureueng Islam. Geutanyoe watèe susah sayang Tuhan geutanyoe. Ingat keu Allah. Kecuali na cit nyang model batan, watèe sakét, kon geumeureuté, geuteumeunak, na cit. Meunan sakét bak pu, sakét paléh, keu sabé-sabé bak kèe jah bak gob, hana jeuet, hana jeuet jah, ya. Nyang meunurot biasa. Meunurot biasa geutanyoe. Ladôm na ureueng bak babah Allah, Allah, Allah. Nyan barangkapeue ya Allah, meusipak na batèe beujak tum, la ilaha illallah. Uma, la ilaha illallah, iteubiet darah. Ya, ingat keu Allah. Tapi na model dutung sipak batèe lampus puskesmas. Peubuet lam puskesmas. Rumah sakit je langsung. Maka geutanyoe nyang tamubat sakét tuboh, tapi na peunyakét nyang ihu geutanyoe lam nuraka, na tamubat. Peue ata sakét tuboh, sakét lam até, ukeue that jai peunyakét até tuboh. Tapi ada ulama-ulama tasawuf geusimpulkan peunyakét até na 10 macam. Sehingga geukheun maksiet batin. Jadi, tanyoe na taat, taat lahé, na taat, taat batin, na maksiet, maksiet lahé, na maksiet, maksiet batin. Nyoe maksiet batin nyoe nyang cukup brat, cukup le bak ureueng nyang hana teupeue. Tapi ulama geusimpulkan na 10 peukara, nyoe nyang hana mungken tapeugah mandum pi malam nyoe, sebab inti nyoe Isra Mi'raj. Tapi antara laén, peunyakét lam até nyoe, nyoe le that peunyakét nyang semacam satu paket. Nan jauh semakin satu paket. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, ujub teumaa, ria teukabô, disinan nyang le ureueng binasa. Ujub teumaa, ria teukabô. Nyang ketiga ni. Nyang peunyakét satu paket. Asai ka na ujub, na ria. Ria nyan lam até jih. Ujub, merasa diri hebat, ria, merasa bangga dengan lôn keuh paleng hebat lam gampông nyoe. Lam até jih. Kon ngon tapeubuet. Sidroe ureueng geusok bajèe jah, jumpa nyan ka lôn mita ria kan. Kau bajèe jah dua lapéh geusok, nyang tapikir, "Hebat bajèe jah dua lapéh." Kadang-kadang tujoh apa. Kadang mita ria, ban tajak pakai ngon, tak ureueng sok bajèe tibai-tibai. Peue ria mandum kan tujoh. Kadang cinta bak ureueng sok bajèe tibai ria, kadang geutanyoe nyang lipéh bajèe pi ria. Galom teuntèe bak ureueng nyang sôk keureubeuen raya ria, kadang tanyoe nyang teuhah ulèe pi ria. Ria lam até. Sidroe aneuk miet muda ibloe honda igah-gah bak jalan. Wong, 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 wong. Galom teuntèe jih ria. Ria bak ibadat. Kadang Allahu Akbar. Ulah watèe tarukuk, roh taeu likot mandum ya. Meunyoe lôn imum cit ramé ureueng. Taceumeung kana likot. Nyang keu ria, merasa diri hebat. Nyang bak kana ria nyan ujub, maka na teukabô ujub, teukabô. Nyoe peunyakét. Teukabô nyan dubna nyoe, nyoe contoh nyang paleng ubit lôn peugah teukabô. Sidroe ureueng jeuet geuhafai Quran 30 juz. Jeuet geuhafai, ban 30 juz jeuet geuhafai. Tapi watèe taundang geuh nyan untuk baca Quran, Quran na inoe nyoe, tapeuduek keu Quran. Rupanya hana geu Quran nyan. Geupet mata-mata Quran hana geubuka, nyoe nyan teukabô. Walau beutôi geubaca. Sebab jih pahala baca Quran jih, pahala jih huköm meunoe. Phon ban tamat. Nyoe ban tamat Quran mantong ka na pahala nyoe. Singoh nyoe di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." "Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Troh saboh masa geugunci babah nyoe lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe. "Wa tashhadu arjuluhum," ék saksi gaki. Jadi tuboh geutanyoe di akhirat mandum ék saksi. Watèe geutanyoe lé Allah tu bak maséng-maséng tuboh geutanyoe. Geutanyoe bak jaroe, "Hai jaroe, lam donya kah kusangkot bak si pulan, ho kajak kah? Ho kaba jaroe?" Iseuôt lé jaroe nyoe, nyoe jaroe nyoe peugah haba di akhirat, "Ya Allah, detik sekian, jeuem sekian, lôn mat Quran, ya Allah." Kajak jaroe. Geutanyoe bak mata, "Hai mata, lam donya ho kapakèk?" Geutanyoe bak ureueng nyan, "Mata ho kapakèk?" Jeuet lé mata, "Ya Allah, detik sekian, jeuem sekian, lôn kalon Quran." Kajak mata. Geutanyoe bak babah, ho kaba babah, itu babah, lôn beuet Quran. Jadi mandum lah, jadi meunyoe tamat, mandum na pahala. Nyan ban hikmah Quran. Sidroe ureueng geutôb Quran, geubaca nyan. Nyan teukabô, teukabô, teukabô keucil keu nyan. Nyan meunyoe beutôi baca, meunyoe salah, cit desya geuh Quran nyan hana geuh. Meusti beutôi baca. Bismillahirrahmanirrahim. Beutôi, nyan teukeubong. Meunyoe salah tu, ah, ramah. Keunan salah, ulôn nyoe hantom tabaca Quran, sigoe-goe Quran tatôb lom. Keunan ureueng hantom baca Quran, mulai manyak, keutiga rujik baca Yasin, sudah baca-baca lé, ka lheueh meukawen. Ata nyoe, ata ka lheueh meukawen nyoe, ata pikir hana wajéb lé baca Quran. Hana payah lé baca Yasin, leubeh-leubeh tanyoe ulama nyoe, payah tadeungoe baca Yasin. Cit nyoe seumiké dalam kelas nyoe, nyoe sibuk nyoe. Nyoe sibuk ngon Facebook, sibuk ngon HP, malam sibuk ngon laptop, di seumayang maghrib sibuk ngon tujoh manusia harimau. Nyang bak jeuet tujoh manusia harimau tamah ureueng nonton jroh lapan mandum. Ka julan teuh kana filem India saboh. Abéh filem India deungon gurong-gurong. Pajan baca Yasin, ngon beungoh pulang tanyoe peugawée, ban beungoh ka tajak lom bak kantô. Jadi hana meuteumé lé baca Yasin. Pajan barô baca, rupanya ka tujoh boh aneuk miet meuninggai syedara. Watée geujak bak syedara meuninggai, geuduek di sampéng manyét, geuduek geu-eu teuh manyét, meugeumoe teuh, geutak lagi. Geutunyok teuh manyét, ka lheueh kupeugah bak kah, cit patat ngon patéh. Cit na peunyakét lambông, ureueng bri pajoh beupeunah, beupeunah ipajoh. Geuseuôt lé ureueng sampéng, "Shh, bék meupépé." Beuklam bali keuneuk pulsa geuh 5 ribée. Buka. Seungab. Saba. Nabi meuninggai peue lom tanyoe saba, baca Yasin, Yasin ngak phui mai. Bukan cok di Yasin keunoe. Keucok di Yasin. Tujoh boh aneuk miet nyan keuh barô geuh Yasin. Sira geuklik ju baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin baca. Yasin. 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 Mantong adik Yasin. Dudoe geutôb. Nah, geutôb Yasin geukeubah lom Yasin. Hana geu nyang sombong nyan. Padahai meubaca jih. Baca Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Man dikeujak keu amin lah Yasin. Kepak nyambung. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina semua. Lagée ureueng dong imum, karena ureueng dong imum, na nyang pernah geudong imum, ayat paneuk jih panyang. Ayat paneuk jih panyang. Allahu Akbar. Abéh Fatihah baca tu, "Wal 'asri, innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin, alaisallahu bi'adzim." Beutôi, makmum. Ayat paneuk kan panyang. Alah, kubuat kena itu. Nah, nyang aneh, doa lam seumayang. Nyang keudua, Allahu Akbar. Allahu Akbar, rukuk, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi. Raya keudua tu, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Beutôi lé ureueng ikot. Amin. Igob Rabbana lakal hamdu mil'us samawati, nyan keuh Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Doa di seumayang. Lam seumayang, meuramah. Nyang keujeuet mandum buet payah beubiasa. Beubiasa. Meunyoe tanyoe ka biasa tabaca Yasin buku, tapet mata-mata, maté lampu, duku beutôi tabaca. Tapi meunyoe hana, ya, ya, bunoe, Yasin bak jaroe, ho laén tu. Bukan lé tanyoe lôn peugah, até bunoe, nyoe cerita até nyan dikabô. Lam até tanyoe deungon na peunyakét nyang satu paket cit, peunyakét iri. Peunyakét iri deungon nyoe peunyakét satu paket. Kan tu'oh lé satu paket. Lagée tanyoe bloe lontong. Ban tajak takheun boh lontong saboh, na payah kheun boh kuah dia lah. Ban takheun lontong, kuah ngon toco iboh ju jih. Paléng-paléng dia taboh boh manok, bang. Kaya. Ah, meunyoe meunan ban takheun iri deungon na dengki, ban na dengki na khianat. Peunyakét iri nyoe biasa peunyakét seuprofesi dan teman dekat. Nyoe peunyakét iri. Seuprofesi dan teman dekat. Meunyoe ureuëng toe rumoh heuku nyang lam rumoh, nyan iri gobnyan ureuëng rot uneuen rumoh gobnyan atau rot wie. Meunyoe ka rot keue, ka keu rot likot, berarti nyang toe-toe. Sebab hana mungken ureuëng di Banda Aceh iri keu ureuëng Langsa, nyan hana mungken. Maka teman dekat. Alèh nyan seuprofesi, umumnya seuprofesi. Ureuëng cantik iri sabe-sabe cantik. Sebab hana mungken ureuëng cantik iri keu ureuëng brôk, hana mungken. Ureuëng meukat sabe-sabe meukat, dan meukat nyang seuprofesi. Ureuëng meukat méuh iri geuh keu ureuëng meukat méuh. Hana mungken ureuëng meukat méuh iri geuh keu ureuëng meukat bording. Maka lôn peugah seuprofesi. Meunyoe meunan peujabat, sabe-sabe peujabat iri. Teungku, sabe-sabe teungku. Teungku dakwah, sabe-sabe teungku dakwah. Nyang keulieng. Beutôi bukan dakwah. Nyoe peunyakét nyoe. Nyoe peunyakét nyoe. Ureuëng jak u blang, sabe-sabe jak u blang nyang tu. Ureuëng toe rumoh nyoe keu ureuëng toe rumoh ka iri. Nyan ureuëng meunyoe ka keunong peunyakét iri, biasa maté, maté tiglong bahasa Aceh, maté teupatok keu lé kamoe. Maté tidong juga maté, maté han maté gopo-gopo. Ingat nyan sebab meunoe peunyakét iri, bang geu ureuëng sampoe rumoh tetangga sebelah, iwoe moto Chevrolet, iwoe parabola ngon TV ngon kulkas. Nyan ingat nyan meunyoe keunong peunyakét iri, tinggai sampoe brôk, tinggai sampoe brôk bak lé geutiek peunyangkong geumeusom likot bak u jak lôn gob. Geuhôi aneuk geuh keuneuk ajak. Isok lé aneuk pata mak, shh, bèk ayah tak kamoe tu, cit u pata ipo. Ikheun lé aneuk nyan TV ngon kulkas na. Geukheun lé mak, "Ada TV ngon kulkas." Rupanya ata Nabi peugah neuku meubacut han mubalek. Meunyoe ureuëng gèt até gèt muka. Ureuëng gèt até gèt muka. Meunyoe ureuëng gèt até keunoe keu madaya teungku piôh. Neupiôh bak lôn teungku meutuah, ma teungku meunyoe ka trok teungku piôh teungku ya. Inoe teungku, teungku, ma teungku meutuah that teungku neupiôh-piôh bak lôn ya. Até gèt muka gèt. Piôh teungku muka-muka gèt. Tapi meunyoe brôk até brôk muka. Nyan kulkas, padahai tulisan ka beuna K U L K A S, kulkas. Tapi gaya hanya kheun, "Ita TV ngon kulkas." Lidah-lidah tu, padahai kulkas hana peureulèe lidah. Brôk até. Geukheun lom, "Nyan peue péng paih that ya?" Ka geupeugah gob hana paih péng. Igob meunyoe hana paih péng, ibi TV ngon kulkas. Tanda péng paih iba, ibi bandua peue ibi. Na 3 minggu rupanya tetangga sampéng nyan ka geubloe lemari ngon teumpat éh. Nyan ka peureulèe. Lam rumoh tu. Geubeudôh tetangga nyan rupanya duku ka 3 minggu lheueh geubloe nyan, geubeudôh geujak u Medan geujak bloe moto saboh. Watèe geuwoe keunoe duku ngon moto barô nyan geukheun lé peurumoh, "Kakak sampéng ka lam rumoh sakét, tajak teupot nyan buya." Geubeudôh ureuëng sampéng rumoh nyoe geubloe boh limo, duku boh jeruk nyan, geubloe boh apel geujak ju di bak rumoh sakét. "Assalamualaikum." Beutôi lé ureuëng sakét nyan. "Waalaikumsalam." Nyoe pat boh limo kadang jeuet neupajoh. "Makasih." "Peue sakét nyoe?" "Jantong." Ureuëng iri cit jantongan. Geukheun lom peue jeuet, hana kajak-jak bak lôn sakét. Geutôi lé ureuëng nyoe, ka 3 minggu di Medan. Peubuet keu Medan, lôn jak bloe moto saboh jih na adék ka keu lôn cok moto idéh murah bacut nyan Avanza Veloz nyan. Ban geudeungoe nyan lé ureuëng nyan nungku meulitak-litak. Geudeungoe gob bloe moto meulinggai. Meunyoe ipot moto hancô. Nyan peunyakét iri. Nyoe keuh peunyakét nyoe nyang han gada-gada. Peunyakét ujub, ria, teukabô, iri, khianat, dengki. Maka ureuëng ban ka keunong nyan mandum, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab." Jadi ipajoh keubaikan lé dengki nyan, dengki rupanya ipajoh keubaikan lé. Meusti keubaikan lé teungku na 500 thon ka. Tapi meunan tadengki keu gob, meunan iri keu gob, abéh bak 500 thon dalam watée nyang cukup singkat. Geupeugah Nabi, "Kama ta'kulun narul hatab," lagée kayée tho ipajoh lé apui. Peue meukayée tho, Bank Aceh barô that siat tiga hum di uroe abéh. Geupeugét hana leubeh 8 buleuen lom jih bak peugét bangon. Peugét meubuleuen tapi pajoh lé apui na meubuleuen. Siteungoh jeuem abéh. Itulah kebaikan nyoe, kui pajoh lé hasad dengki iri. Nyoe keuh nyoe. Hana nyan na peunyakét lam até geutanyoe lam buku peunyakét tamak. Na tadeungoe peunyakét tamak? Peunyakét tamak nyoe teungku tulésan hana göt, kon peunyakét, tulésan hana göt. Aci deungoe bahasa Arab tulésan tamak keunoe ta, mim, ain. Tamak. Tulésan ta na tadeungoe bak alif ba. Ta hana kita. Jih meunyoe ta bak ujong ta, takheun ta nyan dua boh titik jih, alif, ba, ta. Nyoe ta. Jadi ta nyan meunoe tulésan bak alif ba, sini neupeurati bak alif ba, tulésan alif ta meunoe, alif tidong meunoe, nyan pruet jih raya ukeue meunoe meubu'up basa ureueng Aceh. Ya. Meunyoe meunan tanda ureueng tamak raya pruet. Tanda ureueng tamak raya pruet, tapi kon mandum ureueng raya pruet tamak nyan. Bèk asai ka meurumpok ureueng raya pruet ka tamak nyoe. Roh tawoe rumoh mak aneuk miet ka 9 buleuen, tapi nyoe ada mak aneuk miet gata tamak. Geutôi lé mak aneuk miet adak tamak lôn pih droeneuh tamon. Meunyoe meunan ta pruet raya. Nyang keudua mim, tamak mim. Mim nyan ruhueng teungoh, bolong teungoh. Nyang meunan tanda ureueng tamak pruet raya ruhueng teungoh. Artinya hana sép-sép raya pruet ruhueng raya. Nyang keulhèe ain. Jadi ain, ada tadi lam alif ba tulisan ain, babah ain teuhah nyoe. Meutangah keunan u langèt meunoe teuhah babah, nyan pruet jih meugulong. Meunyoe meunan tanda ureueng tamak, babah teuhah, raya pruet ruhueng teungoh. Artinya sidroe ureueng nyang han sép-sép bak mita raseuki, ureueng nyan geuboh nan tamak. Sehingga uroe nyoe teungku talét raseuki tinggai ibadat, padahai meunyoe talét ibadat, raseuki ilét. Nyan beuneupatéh. Meunyoe tanyoe talét ibadat, raseuki ilét. Tapi uroe nyoe karena talét raseuki, maka tinggai ibadat. Cukup le ureueng gara-gara mandum ureueng. Aci neueu watèe mugreb, ureueng sibok ngon Honda, sibok ngon moto. Meunyoe tatanyong bak ureueng nyan mandum, pakon sibok? Jawaban tentu satu saja. Hana leubeh. Meujuta manusia sibok watèe mugreb, balap peunoh moto. Nyan sipeue sagai nyoe. Tatanyong pata lé seutôt, pruet hana troe. Jawaban kon hana troe sagai. Jawaban mita raseuki, lé péng, lé nyoe urusan, urusan hana pernah selesai. Hantom selesai urusan lam dunia. Buet hantom pernah lheueh. Alian pruet hantom pernah troe. Nyan hana selesai-selesai. Sabe-sabe lagèe sampai kiamat lagèe. Meunyoe meuka, meunyoe mantong talét urusan, taselesaikan urusan, taselesai, buet-buet hana lheueh, urusan hana selesai-selesai. Tapi cita ibadat teungku, raseuki setiap tanyoe. Tanyoe ureueng talét raseuki, ibadat teungku tinggai ibadat. Allah geupeurunoe tanyoe, "Idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard." Apabila kamu telah selesai salat, fantashiru fil ard. Berhamburlah kamu di muka bumiku, wabtaghu min fadlillah. Carilah karuniaku. Artinya, lheueh seumayang beudôh jak mita raseuki. Tanyoe kon bak mita raseuki tinggai seumayang. Nyoe peunyakét tamak. Geutanyoe ipeungeut lé nyoe ureueng. Gara-gara bak jak sikula tinggai beuet. Padahai jak sikula nyan gohlom teuntèe teungku, ngon sikula nyan seunang. Aci neuduek neupeuriksa malam nyoe, abéh lôn woe neudata ubena ureueng nyang na di Beurawe nyoe, neudata mandum teungku ci neueu. Soe-soe nyang kaya, neupeuriksa data rumoh, peue nyang kaya nyan mandum jak sikula? Kon. Sebab kaya nyan kon ngon wab jak sikula teungku. I gampông lôn ubé-bé raya ipeugah rumoh. Hana jak sikula teungku. Sabu-sabu meukat. Ngon meukat sabu-sabu kaya. Meunyoe meunan kaya kon ngon jak sikula. Dum ureueng jak sikula tapi jeuet ka agen moto uroe nyoe bak terminal. Dum ureueng nyang ka S2 hana buet uroe nyoe payah jak beuneue. Tapi dum uroe nyoe pawang-pawang jak u laôt, ureueng po bot ubé raya rumoh. Meunyoe meunan kon jak sikula, keupeue cit jak lé sikula nyoe? Lôn teungku lôn malam nyoe, nyoe lôn malam nyoe, lôn cukôp pede ulôn. Lôn meusti tanyong lé gob, teungku droeneuh na ijazah SMA teungku, meu-SMP hana, SD hana ijazah. Meu-SD hana ijazah, ijazah SD hana meupuruho. Hana meu-SD hana. Mana menyesal droeneuh teungku bangga. Bangga hana sikula. Sebab hana sikula dong SD kujak sikula, SD kujak sikula, hubungan SD nyan. Ka lheueh lôn rawon ban saboh Aceh lôn jak ba agama. Nyan SD nyan tiep malam, meunyo hana patéh neujak nyoe, lôn peuleumah bak kalender, bak moto lôn, malam mak meugang piôh dakwah, nyoe mulai mulod lôn mulai. Ban saboh Aceh lôn jak. Hai ukuran hai jak lé. Ngon SD nyan ka trok lôn u kota Medan, ban saboh nyan lôn jak dakwah. Bak Aceh Sepakat di Medan. Ngon SD nyan ka trok lôn u Jakarta lôn jak dakwah, di Pondok Gede, di Depok, di Tangerang, di Cikupa, di Leuwiliang Bogor, di Bekasi, di Klender, di Bekasi, di Tanjung Priok, kan lôn jak u Jakarta nyan. Hai jak lé, pakat mungkin jak lé. Watée macet di Jakarta, 2 jeuem teudong moto hana meungon. 2 jeuem teudong bak jalan. Meunyoe sakét ni, la kuah, la kaca kuah, biar tu. Telepon lewat jam ijak, lam kuah, hai kujak. Meunyoe duek nan macet, hai kujak. Sebab Jakarta beuo ujeuen banjir laju. Kok hék didik. Hari nyan watée nyang peureulée tatempuh 2 jeuem, payah takeubah watée 6 jeuem. Nyang keu macet di jalan. Kecuali uroe Minggu na mangat bacut di Jakarta. Sebab uroe Minggu ureuëng hana kegiatan, tapi piôh ureuëng, pre sikula, pre bantu-bantu nyan keu barô na lenggang di Jakarta. Nyan ka lôn jak ngon SD nyan trok Jakarta. Ngon SD nyan ka lôn jak dakwah u Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur pernah lôn tuan dakwah. Lôn éh di Pantai Dalam di Kuala Lumpur bak rumoh Haji Sayuti. Ngon SD nyan bak Allah bi, ngon SD nyan ka lheueh trok lôn u Batam, ngon SD nyan baroesa jihôi lôn u Denmark. Teungku Yusri Putéh jak. Lôn hana meunjak, sibuk that jadwal pat. Nyoe ka ipeugah lom Teungku, nyoe ka lheueh ukeue droe, lôn nyoe ka ijak Teungku Mulyadi. Di ho keudeh, Sweden. Hai lôn jak, lôn jak, oh, that nyoe pat nyang toe, Banda Aceh, karang belakang pun. Peulom keudeh. Ngon SD nyan, ngon SD nyan masa boh nyan ka lheueh kujak. Dan Allah ka neubi baroesa, 2000 baroesa, 2014 baroesa, lôn ka leupah u Tanoh Suci ngon SD nyan. Tinggai lôn barô SD kujak sikula, dum nan kuteumé jak, meunyoe kujak SMP jameun, u langét jumpa. Dan uroe nyoe peue nyang geubi lé Allah keu ureuëng laén geubi keu lôn. Hana beutôi. Nyang meunan kon geujak sikula keunan. Kon beungéh lôn keu ureuëng jak sikula, tapi bék sampai tinggai beuet ngon awak sikula. Nyang meunan jak beuet beutôi. Meusti neupiléh antara dua, meusti neuneuk seumayang. Hana payah istikharah deh. Meusti na sidroe aneuk muda neubri cok piléhan. Lôn peue kujak sikula, peue kujak beuet, peue kujak sikula, peue jak beuet. Hana payah istikharah. Toh jak beuet, tinggai sikula. Lôn peureulée keuneuk anggota dewan, dum ureuëng beuet baroesa lewat mandum jeuet keu anggota dewan. Nyan lam gabuk PR nyan, mandum ureuëng beuet jeuet keu anggota dewan. Ubena pendakwah baroesa mandum, ilôn alah meuteubek, dan mandum lôn lewat. Nyan, ubena pendakwah, Teungku Yunus, tukang dakwah di Cut, jeuet keu anggota dewan. Teungku Nasruddin Jeunieb, sampai geutreun hai dua lé anggota dewan. Anggota dewan. Teungku Mustafa Tangsi, anggota dewan. Cukup ramé teungku-teungku lewat dulu anggota dewan. Ada payah tuan jak sikula. Nyang jak sikula berapa tu? Malah meunyoe untuk jeuet anggota dewan nyan hana meucéh jak sikula. Teungku tapeugah-peugah lawak mantong lewat. Laju ma lewat. Cukup pandai ureuëng Aceh. Peulawak ipeuduek keuneuk kaki gak peulawak. Baik beutôi meunoe, inoe i Aceh na umpang breueh ngon nyang ideh, thang na umpang péng panéng. Baroesa bak internet, ipulah bak internet, Haji Uma mendukung bahwa untuk bangun bioskop di Aceh, ma Haji Uma paling. Sakét até bah. I ureuëng Aceh, teungku-teungku di Aceh ka geukab igoe bék na lé bioskop di Aceh. Ija nyan jeuet dukung. Ya, piléh lom ukeue, piléh lom. Laén na lom. Ukeue sang si Joni be. Atau si Mando dua boh pilihan. Alasan media dakwah. Ngon bioskop dakwah. Dum noe dakwah hai patéh ureuëng ngon bioskop di patéh. Jak peugah lé Juma, lé Juma cit buka bioskop, meusyariat Islam, ureuëng agam, ureuëng agam mandum, ureuëng inong, inong mandum sama bioskop. I patéh, i patéh. Ibu. Bak rumoh sikula, i patéh, bak bioskop, i patéh dulu. Hana mungken, hana mungken. Ya, Aceh beumeunan. Ilôn cukup sakét até. Malah na sidroe ureuëng inong inoe Banda Aceh, mana beutôi. Pernah bak koran, lagée nyan, sidroe mahasiswi. Dia mendukung untuk bangun bioskop di Aceh. Aleh bak IAIN jak leumpang, meunan ku geudang. Ucap bak mai kon paléh. Nyoe duek Aceh tanjoe keuneuk peugah bioskop. Duek kai meuzina teungku. Ureuëng nyoe peunyakét AIDS. Bah le di Aceh, pelacuran di Aceh luar biasa lonte cukup le tu. Mahasiswi-mahasiswi Aceh uroe nyoe kuman pun keutat sai ka hana perawan lé. Ka keuneuk peugah bioskop ma belum. Muka iklan tu ni mula-mula. Kubah tapeudong Aceh, taneuk peudong syariat beugöt, ka trok lé haram jadah nyan beuyak huköm maksiat. Meunan juma malam nyoe lam mon tadi. Na lom anggota dewan laén model nyan. Nanggroe Aceh, nanggroe ulama, kan meuseujid peulagak teudong pesantren syariat Islam. Nyang deh nyan tadukung. Asai keuneuk peugah agama ka na ureueng mantong. Asai keuneuk peugah beutapusok beurok mandum bèk sôk siluweue ka na ureueng peugah. Itu kan hak asasi manusia. Ureueng jih keunan aneuk pang sigoe, keunan model aneuk pang icok-icok iteuntan. Aneuk pang icukôp, na cit ureueng bantu. Itu kan hak asasi mereka. Kenapa negara-negara lain kan dibiarkan mereka? Ye, nyan aneuk pang. Leupah aneuk pang nyan tacok, nyan geuh pung, dah putôh. Itu ureueng nyoe nyang cit, atau ureueng pungo nyang model Honda raya, balap Honda, jak ramé-ramé. Nyan watèe jak ramé, puhul lampu nyan jalan ata jih. Pageue peurok. Peurok. Ikan tu jak lah, di mana? Jalan maju dah. Pakai dia. Barô gob ubena sang-sang nyan jalan. Nyoe kana model barô lom nyoe. Model Honda payang-payang meunan. Bunoe lôn kalon sehari saboh ka ancô lé, peue deungon cuba. Tutang meulengek di nyoe. Ikat lungkai keubeue lom. Ban Honda brok di minang kaca kuah. Nampak tapé minyeuk meusigoe ureueng bak Honda. Peue nyan? Cukup kuda-kuda hi, nyan supaya angkat. Wék keunoe wék keudeh, supaya na ureueng Aceh nyang ikot lagèe nyan lom. Ya, keuneuk kata. Pat ibadat hana tapike, nyang teungoh pike uroe nyoe ekonomi beugöt, di Aceh meunyoe ibadat hana göt, hana göt ekonomi. Iji huköm agama beubeurlaku ngat göt ekonomi. Kan ngon paih ekonomi göt agama göt, meunyoe göt agama göt ekonomi. Meusti di Aceh nyoe beurlaku huköm syariat Islam, singoh göt ekonomi di Aceh. Hana patéh. Tapeugah bagi syariat Islam beurlaku huköm ceumeucue koh jaroe. Beubena lé ureueng, asai ceumeucue koh jaroe. Nyan singoh teungku investor asing, ijak itanamkan saham teungku, cukup mudah. Ijak ibuka, itiek barang geubang-geubong, hana kacau. Tanyoe-tanyoe mangat udép. Tabloe Honda, saboh Honda barô teungku rumoh seumpét, tapeuduek bak jalan nyan. Tapeuduek bak jalan, tapeuduek buku hak milék, STNK, kunci-kunci tapeuduek, tatuléh meunan, "Kalau berani, coba curi." Ieu lé pencuri, ieu tu Honda, ieu tu jaroe, han keumah. Meuhayeu jaroe ngon Honda. Ikalon i kanto camat, na meuhai droe nyang ka puntông jaroe. I kanto peti peuet nyang ka hana jaroe, tikang ka hai iko. Wah, ceumeucue. Hana lé ureueng ceumeucue. Berzina, ureueng-ureueng meuzina rajam. Meuzina rajam, jih na dua macam, na zina, na geurajam, na geujilid, na nyang geupoh ngon awé 100 goe lagèe aneuk Saidina Umar. Na ureueng geujilid, geujilid, na ureueng geurajam, geurajam. Nyang geujilid geupoh ngon awé, geurajam, geutanong sikhan badan, geutanong bak simpang, geucok aneuk batèe, tamon batèe rhom, rhom, beukeuneung sampai mati. Meusi nyan beurlaku di Aceh, singoh teungku göt ureueng hana lé thom zina. Jangankan taneuk perkosa gob, iyue perkosa droe hana. Iduek aneuk inong bak babah pintoe, meuleueh kolor rihé na gambang peunoh. Tapeugah, "Eh, pat golom maté dek deungon hirong." Beurlaku huköm jakeuet, ureueng mandum boh jakeuet. Kon hanya ureueng jak u blang, tapi ureueng-ureueng kaya mandum boh jakeuet. Singoh seunang ureueng Aceh nyoe hana lé pancuri. Pakon ureueng nyoe imeukat sabu-sabu lé muda lam gampông, ku hana jipeu pajoh. Imeukat sabu-sabu Honda barô cukôp hawa ikalon ingat bloe hana peue. Jalan satu-satunya imeukat sabu-sabu dua boh pilihan, meunyoe kon maté kaya, ijak ju buet. Ureueng nyoe duek imuprang ijeuet ku, imuprang ibloe beudé yak muprang maté cit ujong, tapi dalam teuntèe sinang imeukat sabu-sabu ujong. Nyang ka lheueh jak muprang beurasa sampoe nyoe hai dalam teungoh. Nyang rela maté ureueng nyan, icok beudé imuprang ureueng nyan. Lheueh jikoh beudé-beudé sampoe nyoe hai dalam teungoh. Mantong rukok ikai bangon, imeukat ju sabu-sabu. Dua boh cit pilihan, meunyoe kon maté kaya, imuprang ureueng nyan ka lheueh teuntèe kaya. Di Mekah sabu-sabu teungku meunyoe hana maté kaya. 2 buleuen di Mekah bloe moto baru. 2 buleuen Mekah juga di rumoh ubit raya. Le rumoh, le moto baru, pluek droe cit tinggai kan dalam rumoh. Huköm mudah meucapai. Ipreh bak pemerintah, mati mama jih, mati bak pemerintah laju. Nyan cit teungku seumiké juga salah. Kiban nyang peugah salah, macam kan dukung sabu-sabu sangat merajalela, hati-hati bagaimana kita antisipasi yang. Aci ureueng beuseunang, syariat Islam beuberlaku. Ahli nyan lam nanggroe tapeugét kanun, kanun agama. Bèk kanun nanggroe mantong, kanun agama. Lagèe Brunei Darussalam, ku ipeugét kanun di Brunei Darussalam. Kanun Brunei Darussalam, yang pertama, masyarakat harus bermazhab dengan mazhab Syafi'i. Mazhab yang berlaku di Brunei Darussalam, mazhab Syafi'i. Ahli nyan, mazhab Syafi'i itu juga kanun nanggroe. Nah, kanun nanggroe. Jadi, nanggroe Brunei Darussalam berkanun dengan kanun mazhab Syafi'i. Hana gabuek. Ipeugét peraturan, bila na mazhab yang lain di Brunei Darussalam tidak dibenarkan bermazhab lain. Andai kata na ureueng bermazhab lain, geuneuk ibadat, silakan. Mesti na mazhab Malik, Hanafi, Hambali, silakan droeneuh ibadat nyan, hana masalah. Nyang bèk menyebarluaskan, bèk seumeubeuet. Nyang jeuet seumeubeuet, itulah mazhab Syafi'i. Mesti nanggroe tanyoe meunan tapeugah, hana gabuek. Bila melanggar dengan mazhab itu, itu aparat pemerintah yang turun tangan. Treun aparat, pruang bruh midrop di aparat. Di masyarakat apa? Di tanyoe Aceh hana mazhab nyan, maka meulahé cit paléh peuet mazhab dum. Kana Gafatar, kana Abraham, hana keudua-dua di Aceh. Pemerintah hana terjun tangan. Yang terjun ke lapangan, rakyat. Ibeudôh masyarakat, hingga akhirnya hai buke na karena kealiran sesat, ibeudôh icok minyeuk, jitot, itot rumoh, itot rumoh, itot ureueng. Baru terjun pemerintah, ya, drop, siapa yang salah? Meunyoe meunoe kiamat, singoh keu lagèe nyoe. Di masyarakat hai yue lé. Tapi coba pemerintah nyang beuseumiké lé pemerintah. Nyoe urusan pemerintah. Asai na mazhab laén nyang lam nanggroe Aceh nyoe, ru terjun tangan, polisi terjun tangan. Tapi hana terjadi. Han brutal masa ni. Nah, bèk tapeugah hana manusia, ini memang pemerintah yang terjun tangan. Jadi rakyat itu apa? Paling dia tapeugah laporan tangan. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Pak. Di gampông nyoe na pengajian, Pak, yang tersembunyi bacut bak rumoh nyan, Pak. Anon tu kan, saya kata pun ureueng keunong sidroe, sidroe, sidroe tamong. Ah, gèt, gèt. Saya mesti jujur, jujur. Hana terjadi, hana teuk rumoh, hana poh ureueng lam rumoh, cok sidang. Ya, hana buet. Meunan cit kanun gampông ureueng nyoe, tapeugah kanun. Meusti piep sabu-sabu lam gampông. Nyak bèk, nyak gadoh sabu-sabu, nyan na cara. Huköm mudah nyoe teutem mandum. Tapeugah di peraturan tuléh rata keudè dari bèk. Soe nyang piep sabu-sabu, meunyoe maté jih, seumanoe sagai tanom hana jak Ahmadiyah. Meusidroe hana soe jak. Soe nyang jak mantong, soe nyang jak bak rumoh nyan, ureueng nyan duek timu ngon keuchik, kamoe keuchik ngon imum piôh. Keuchik apa keuchik meunan? Oh, keuchik, keu tu tak hek, pokok keuchik raya nunggu. Nah, kita nyoe. Bèk piké nyan. Bèk piké nyan, treun keuchik-keuchik, mandum beurangkat desa, tatreun bila boleh. Atau meunoe jeuet peugah. Soe mantong nyang piep sabu-sabu, kamoe han meutuléh sebagai rakyat kamoe. Keuchik, hana ka KTP, cabot pulang. Jih hana KTP. Dan hana sapeue hubungan ngon keluarga jih. Meunan peugah peraturan. Cit meunan. Nyan tidak wajib peugah nyan. Hai jeuet piep sabu-sabu. Tapi hana jeuet peugah, entah peugah di inoe nyang ada peugah. Umar buta na hek, tak boleh hek, tak boleh. Peugah boleh, udah, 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 ini mungkin mikir dah. Gadoh peugah hana peubuet. Ci peugah. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keuh tapuwoe lam basa cerita bunoe, Nabi geutanyoe geupeugléh até mandum nunggu sifeuet tamak hana, sehingga Nabi geutanyoe hana geulet that donya. Ya, neukalon, padahai meunyoe geulakèe bak Allah Taala donya-donya nyoe isitat Nabi bahasa geutanyoe. Meunyoe geulakèe bak Allah Taala gunong geupeugah keumeuh lé Allah isitat di likot Nabi, tapi Nabi hana peureulèe. Maka lheueh geupeugléh até mandum, geupasoe iman Islam tauhid makrifah, syah geutôb dada Nabi. Watèe geutôb dada Nabi lé malaikat Jibril dan Mikail, geupeusôk lah pakaian syuru. Meunyoe meunan untuk meurumpok ngon Allah, beugèt pakaian. Beulagak pakaian nyang meurumpok ngon Allah. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan Allah galak keu geutanyoe ureueng cantik. Beulagak deh. Itanyoe uroe nyoe teungku leubeh siap meurumpok ngon manusia ketimbang meurumpok ngon Allah. Aci neueu neupeugah nyoe siap peue dia meurumpok ngon manusia ngon Allah. Sidroe peugawée bank, awak keureuja bak bank, na neu beungoh isok. Sidroe ureueng inong beungoh geusok bajée jas, lagak geuh, nyang geujak bak bank. Bajée-bajée jas keunong rok, meunyoe keunong siluweue-siluweue lagak, keudeh geuboh budak, geuboh gincu kan, sab geudong bak bank, ban trok tanyong geuh kan. "Silakan, Pak, bisa kami bantu, Pak?" "Silakan duduk, Pak." Nyang bak jak theng, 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 theng. Nyan cukôp lagak-lagak ureueng bak bank. Nyang agam ganteng-ganteng, sebab peureulée meurumpok ngon manusia. Cukôp lagak. Sidroe peugawée kantô camat beungoh teupeu siap ngon bajée peugawée geujak u kantô pakon, meunyoe geujak sôk bajée oblong, bajée bulat takue geupeucat lé camat. Untuk ya keu Pak Camat pakai bajée jas. Di Pak Camat karena beungoh tugaih geuh nyang geujak u kantô cukôp lagak pakaian Pak Camat, pakon ya geupeucat lé bupati. Di bupati cukôp gét disôk pakaian geujak u kantô, kantô bupati, pakon ya geupeucat lé gubernur. Di gubernur geusôk pakaian, pakaian dinas droe geuh cukôp lagak, hantom geusôk bajée oblong ngon dua li teungku geujak u kantô gubernur. Cukôp gét pakaian karena ya geuh keu menteri. Di menteri cukôp gét isôk pakaian teungku geujak u kantô karena ya keu presiden Jokowi. Di Jokowi cukôp gét isôk bajée geujak u kantô presiden teungku karena ya keu Jokowi. Rupanya teuya keu manusia cukôp lagak geuh. Sidroe linto teungku ipreh dara barô cukôp gron. Dara barô cukôp lagak isôk pakaian bak ipreh linto. Tapi tanyoe tajak meurumpok ngon Allah, adakah secantik itu? U mugreb teungku na thom tasôk bajée jas tajak u meuseujid. Beulagak bajée tajak u meuseujid. Tameurumpok ngon Allah. Tapi ternyata kon uroe Jumaat geujak u meuseujid, helm 350 ribée, 380, na péng geubloe helm, tupi 25 ribée hana tupi bak ulée. Ureueng agam. Nyang model sôk tupi pèt trok keunan puta keu keudeh likot. Seumayang. Bajée, bajée oblong. Sôk bajée, bajée oblong, likot na tulisan lom. Peue that jai na model lagée koran bajée. Ukuran nyoe teugadôh dan baca nyan, abéh Fatihah lalu abéh baca nyan. Na nyang saboh model bajée bangunan geusôk geujak seumayang. Bak rueng nyan na gamba grek, grek tulak-tulak batang. Tuléh na, "Pakailah grek Arko, tinggal sorong." Bak sagoe beulah radeh na nyang tuléh, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam." Bak sagoe beulah radeh teungku ngon bajée partai geujak u meuseujid, bajée PDI, bajée Golkar, bajée PA, aléh lheueh keutubah na rencana kampanye lé. Hana siap meurumpok ngon Allah. Dak meudeh beulagak tanyoe meurumpok ngon Allah. Itanyoe tajak u meuseujid neupeugah khusus zinatakum indal masjid, ambillah hiasan kamu dikala kamu ke masjid. Watée jak u meuseujid sôk hiasan beutôi. Sidroe ureueng agam tajak u meuseujid beulagak pakai jeuem-jeuem meuhai, peunoh na incin, sôk incin-incin. Beulagak tajak u meuseujid, sôk bajée jas. Meusti bajée na 10 boh di rumoh lamari, cok bajée 10 boh atô. Kalon dong, kalon peurati, 10 boh nyoe teuh nyang paleng lagak. Cok nyang paleng lagak, nyang paleng meuhai, sôk jak u meuseujid. Aci deungoe lôn boh cuntoh, nyang lôn boh cuntoh, Allah Taala meunoe neukheun. Neupeugah lé Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kamu pandai bersyukur, akan Aku tambah kedua. Makna syukur teungku tapeuleumah bak Allah, peue nyang geubri lé Allah. Satu contoh nyang paleng toe, sidroe ureueng inong malam nyoe di Beurawe. Ureueng inong nyan geumeukat, "Oi, cukôp trép ka pernah geudeungoe-deungoe lôn dakwah melalui HP." Geudeungoe sabe bak HP, malam geupeuduek bak punyueng geudeungoe, tinggai geupajan keu meurumpok ngon Teungku Wahid nyang tiga. Rupanya geudeungoe teuk na dakwah lôn sinoe. Bunoe Teungku, bunoe geubeudôh ureueng inong nyan geujak bloe teuk ija krông siôn. Geubloe ija krông siôn Teungku nyang meuhai bacut, geukalon nyoe motif nyoe, nyoe lagak geusôk Teungku, geupasoe lam kadu. Nyoe cuntoh, daleh pih hana ureueng peubuet, hana ilham, trok bak keunan lom. Ya kan? Geupasoe ija krông lam kadu, rupanya watée lheueh dakwah lôn jak meurumpok ngon lôn, geukheun, "Teungku, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na nazar bacut ngon droeneuh Teungku, nyoe pat seudeukah lôn keu droeneuh Teungku. Teungku meudoa keu lôn Teungku beuseulamat iman watée maté lôn. Dan beuseulamat aneuk-aneuk lôn Teungku bak titi siratal mustaqim. Teungku meudoa keu aneuk lôn beusaleh, aneuk lôn, lôn beugét, Teungku beusaleh lôn." Lôn seuôt, "Insya Allah, nyoe pat seudeukah lôn Teungku." Rupanya lôn cok ija krông nyan, geuh ka geu-eu watée geubloe. Lôn cok ija krông nyan lôn buka lam moto, ban lôn eu ija krông. Masya Allah. Gét that akai ureueng inong nyan. Keubeutulan ukeue nyoe Muharram. Nyoe cuntoh, ukeue Muharram geuundang lôn. Keunoe gampông nyoe, lôn sôk di ija krông ata geubri lé ureueng inong nyan. Watée lôn dang keunoe sampéng Teungku lôn jak, keubeutulan ureueng inong nyan na inan lam kawan nyan. Geu-eu keunoe ateueh lôn. Geukalon di ija krông nyan kiban bangga nyan bah. Kita geukheun lé Nabi, tingkri jakreueng lom le. Ternyata, watèe tapeuleumah bak ureueng nyang bi nyan, bangga ureueng nyan. Allah demikian. Oh, lé geubi keudroe tapeuleumah u rumoh Allah tajak, bangga Allah Taala. Nyan kheun Allah, meunyoe ka syukur, ka preh beuh utama. Nyang geulantoe peugah bak Allah, "Ya Allah, péng nyang neubi baroe, ya Allah, lôn bloe bajèe nyoe, ya Allah. Nyoe bajèe barô, ya Allah." Ya. Oh, kheun Allah, preh beuh kubi lom. Silop, beusilop meuhai tajak u meuseujid. Gadôh teungku. Nyan bèk tapeugah ilèe, kalau bèk peugah lom. Beumeuhai mandum tasoe, mandum beusilop meuhai. Aneuk reunyeun peuet ngon aneuk reunyeun meuseujid beumato silop meuhai. Di watèe Pokololo aneuk reunyeun peurtama. Reunyeun keudua Mirado. Reunyeun keulhèe Neckermann. Reunyeun keupeuet Carvil. Ban taeu na ureueng sôk silop Swallow, tacok takoh dua langkong brôk. Maka peue boh silop Swallow gob teungku, nyoe keuh nyang bahaya that. Gara-gara Swallow keuh gadôh Mirado. Silop Swallow 12 ribèe, Mirado 200 leubeh ayue. Teugoe ka geusôk Mirado, itém lé peurumoh. "Eh, ka laén ka silop?" Geuseuôt, "Meutuka." Aci neuku pike, "Eh, meutuka Mirado ngon Swallow." Iji rukok biasa meutuka nyang saban, neuku rukok Samsu Black, kali tapluek, meutuka ngon Samsu biasa. Wajar Samsu ngon Samsu. Nyang aneh Samsu Black ngon rukok Olipah meutuka. Swallow, meunyoe Mirado meutuka ngon Pokololo. Wah, oke lah. Nyoe pat Swallow ngon Mirado ngon Swallow meutuka, nyan Swallow nyan nyang aneh, uneun mandua awi lé tho. Nyang keujeuet tapeugah peuraturan, hanjeuet sôk Swallow jak u meuseujid, beusilop meuhai jak u meuseujid. Nyan hana jak beusilop meuhai. Ban tameuratéb geuseumayang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ingat, "Icok Neckermann lôn, icok Neckermann lôn, kucok Pokololo jih, la ilaha illallah." Itanyoe meukarat-karat teubiet meuseujid ka yo keu gadôh silop kan. Meunan, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum," pru teubiet nyan, teubiet phon jak cok silop gob. Gadôh lé silop gob. Nyang gura akai tanyoe ban gadôh silop tanyoe ban tateubiet nyan pap nèk. Ka gadôh silop. Jak seumayang model jak cu silop gob. Pancuri. Cit ié hana gèt. Teuthèt bak mai keuh hana. Nyang teungoh geuwét-wét gadôh silop. Até dudoe geukheun. Ah, dah kacok silop, kacok silop. Ha. Bunoe peugah tukang ié hana paih, hana paih, hana paih. Nang gura geuteubiet ureueng ukeue, geuteubiet seuratik lagèe nyan lom, meucucu ata silap mandum. Jadi nyang teubiet terakhir that Teungku Imum nyang teubiet nyang hana silap. Hana geuteubiet meucucu ata goh hana silap, meucucu mat. Maka geutanyoe tameureumpok ngon Allah beugèt. Inilah hikmah daripada Isra Mi'raj. Yang pertama geupeugléh dada Nabi, yang kedua geupeugléh pakaian. Itulah syarat meureumpok ngon Allah, barulah sembahyang nyang geutueng lé Allah. Tanyoe lagèe nyan. Jadi meunyoe na rencana keuneuk seumayang beugèt. Aneuk miet muda, uroe nyoe item seumayang, ijaga seumayang nyang item. Aci neueu hana siap seumayang. Ipakèk bajèe-bajèe oblong, siluweue li. Nyan meunyoe bak lôn deng meusaboh tan sah seumayang. Nyang sôk siluweue li pakèk bajèe oblong, bajèe bulat takuai, bajèe-bajèe pasai, meusaboh tan sah seumayang. Meunyoe hana patéh keunoe neuyue ék, lôn eu lôn praktek lôn, si ék keunoe sidroe lôn ukur peuleumah nyoe ada lôn. Ijih bajèe ureueng tuha jameun Teungku geupeugah bajèe, ci neueu keunoe. Nyoe kon peuleumah bajèe barô bajèe tuha. Nyoe asli bajèe tuha, that ka bajèe nyoe, nyoe barô untuk. Pendakwah nyang hana niki nyang keu lôn, lôn sakana dua bajèe. Ha, nyoe bajèe jameun, apa nyang, pha apa nyang. Dari depan batas, pha apa nyang. Meunyoe dari likot, lakèe meu'ah kon tapeuleumah rueng. Ha. Ujong bajèe dari likot tutup boh punggong. Dari belakang tertutup telur pantat. Dan dia mana tu? Hai boh, boh pantat, Mas. Mesti boh manok pun itu Indonesia. Telur, berarti pantat, punggong, pantat, berarti telur pantat, betul. Aci neueu, ha. Ujong bajèe rah likot, tutup boh punggong. Rupanya hikmahnya meunoe. Peugah bajèe jameun panyang, watèe ka rukuk, ha. Ada Allah, watèe peugah Allah meunoe, nyoe geutiek meutarek jih. Iék bajèe. Nyan. Ka iék bajèe, nyoe rak likot iék cit. Ileue, sileue geutanyoe deungoe nyan, watèe ka teupat, itreun jih. Hana mungken ileue iék. Watèe sujud, Allahu Akbar sujud. Nyoe bajèe tanyoe itreun ju keudeh keudeh. Watèe ka sujud. Sileue tanyoe kareuna boh punggong tanyoe meunoe teungku keunong teuôt, jimeutarek u likot ijak. Ileue meutarek u likot, bajèe jak ukeue. Neudang rot ateueh, ruhueng punggong u langèt. Nyan ka ureueng seumayang, ureueng peukiek punggong u langèt, nyan. Nyan meunyoe nyang teumbon-teumbon neuhak saré meunan. Meunyoe nyang keujeuet sibak sisok ileue kan ada tuwot. Nyang keujeuet hana siap seumayang. Hana siap. Meunyoe deuh sileue kolor keunan watèe sujud, noe deuh sileue kolor nyan bateue seumayang. Pakon? Sebab meunoe cit, aurat ureueng agam, aurat ureueng agam di ateueh pusat. Di pusat nyoe nyan, nah. Berarti payah tatôb di ateueh pusat. Ureueng sôk sileue kolor, pat geusôk sileue kolor? Kan di miyueb pusat. Na tom neu ureueng sôk sileue kolor trok dada. Meunyoe meunan di miyueb pusat, di miyueb pusat. Sama dengan, iji meunyoe i ateueh rak-rak keu di ateueh pusat, nyoe i likot, ya, ha? Meunyoe hinoe rak noe, oh noe, i likot payah tapuba jih, meusanteue. Meunyoe tagidang meter, sab, tagidang meter, rab, tatarek keunoe, pusat tanyoe, simeter teungoh. Jadi, watèe tabeuda rak likot, beusimeter teungoh, tatôb rak likot. Nyan baru tutôb. Itanyoe kan, rak keu tapeuék i likot itreun. Maka kolor di miyueb pusat. Jadi, tingkat di kolor, berarti di ateueh nyan mantong aurat sama dengan ureueng nyan hana geutôb, rugoe seumayang, rugoe seumayang. Maka kôb le rugoe seumayang. I seumayang item ijaga seumayang hana itu. Ureueng inong nyoe seuring that-that ureueng inong. Bèk nyang bak artis, lôn artis nyang meulimong hana kupeutih. Idroeneuh bak artis, ya kan? Cina. Ha? Tôb aurat lam seumayang, tôb aurat lam seumayang, nyan troh aurat. Hana patéh kalon kitab, na kitab, ka eu lam kitab. Aurat ureueng inong watèe geutueng seumayang cina, muka nyoe, hai muka. Nyoe, keueng nyoe. Watèe neumat bak tuleueng keueng nyoe, nyoe pat hinoe muka. Watèe neurah payah u yue pih. Watèe neurah muka beulewat u yue. Pakon meunyoe neurah hinoe paih, kadang-kadang na nyang hana keunong lé, bateue seumayang, jadi gak beulewat, lagèe ureueng peugah tutu jih. Meunyoe lueng 3 meter, tapeugah tutu 3 meter seungoh beulewat. Nah, bèk rét lam lueng nyan. Ah, beulewat keunoe, nyang yub takue. Meunyoe meunan, watèe tatôb aurat, aurat nyoe, nyoe, nyoe yub keueng, nyoe aurat. Muka, nyang geukheun muka nyoe, keueng nyoe. Meunyoe meunan yub keueng nyoe aurat. Nyang keujeuet watèe neusôk teuleukom beututôp keueng. Ya, beututôp keueng. Nyoe keueng beututôp. Ureueng inong lagèe nyoe teupeu hinoe geuikat teuleukom bak takue. Meunyoe neusôk lagèe jilbab nyan, lagèe neusôk jilbab nyan deuh keueng rayeuk, bateue seumayang. Maka lôn kalon artis-artis mandum lagèe nyan. Nyang beugöt. Beugöt. Hék neuseumayang pula pingkui droeneuh neubuka aurat bateue seumayang. Maka hati-hati, meunyoe ka neutem seumayang, neujaga seumayang. Cara jaga seumayang, jalan satu-satunya beuna beuet, beuna beuet. Nyoe nyang penting that, beuna beuet. Dan bèk jak deungoe tagoe. Itanyoe i Aceh na ulama, lagèe ulama Aceh peubuet. Meunyoe tadeungoe tagoe meuramah, ka lôn peugah, u Arab tajak meuramah. Di Arab teungku ibaca Fatihah, ya kheun bismillah. Artinya kunut suboh hana teungku. Di Mekah hana kunut suboh, di Madinah hana kunut suboh. Nyoe ka beuhe lôn peugah, bukan lôn ka trok keudeh lôn jak. Hana. Di Madinah ibi watèe keudeh meusti tabaca, abéh, di Mekah hana teungku. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Keudeh itu, hana deungoe baca kunut. Di Madinah idong, di panyang Madinah. Madinah trép seumayang. Sitarukok Allahu Akbar nyang tabaca Subhana Rabbil Azim, 11 agoe tabaca mantong piôh. Meunyoe tasujud, ukur trép sujud. Ibaca ayat panyang-panyang. Meunyoe i Mekah meukarat sabab na ureueng tawaf. Nyang keujeuet meunyoe nyan ya eu nyan ata nyan hideh neupuwoe keunoe droe-droe meuramah. Di Madinah uroe nyoe teungku, Mekah Madinah nyan ka dikuasai lé Wahabi. Wahabi. Nyang keujeuet ureueng nyan ka trok cit syekh jih bak nyoe, Syekh Jabir nyan. Ah, Syekh Jabir nyan ka lheueh pidato jih di Beureunon sampai geupeugah nyan tarawih lapan rakaat, kon 20. Itanyoe di Aceh ubena ulama 20 seumayang. Nyang meunyoe jak teutot syekh nyan ka ujong syekh cong lom. Nyoe keu bèk syekh nyoe, nyoe na syekh droe, na ulama droe teuh. Watèe ka hana muphom lé, na lam ateueh mantong, na pesantren, na ulèe titi mantong plueng keudeh, ya tanyong keudeh pasti, dan peue nyang ka geupeugah lé ureueng nyan, insya Allah. Meunyoe ragu cit nyan, plueng u Lamno keudeh mantong na ayah di Lamno atau abi Lamno, mantong na Abbas Asnawi keudeh. Tameulakèe ulama-ulama nyang beupanyang umu neubi lé Allah, na pat teumanyong ukeue bèk sampai aliran sesat mantong. Aliran sesat hana that yo teuh, tapi nyang yo nyoe sesat tanpa aliran. Nyoe nyang brat yo. Mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, nyoe mantong nyang dapat lôn tuan dan sampaikan, tanpa terasa jam poh 12 lewat 15 menit waktu Indonesia bagian Berawi. Itu bagian gob, bagian droe ju. Sebagai penutup, tabeuet jaroe lam doa. Ya, nyang meudoa nyoe ngon Allah, kon keu lôn. Kon ngon lôn, ngon Allah urusan. Khusyuk hana khusyuk urusan droe nyoe. Nyang yakin droe keu Allah neubeuet jaroe, hana yakin neubeuet punggong nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين. يا عليم، أنت تعلم حاجاتنا ومقاصدنا وما نحن فيه ونرتجي، فامنن علينا بقضاء حاجاتنا يا الله يا أرحم الراحمين. يا عليم، أنت تعلم حاجاتنا يا الله، فاقض حاجاتنا يا كريم، فاقض حاجاتنا يا رب العالمين، ببركة شهر رجب، وببركة مكة المكرمة، وببركة كعبة بيت الله، وببركة مدينة المنورة، فاستجب دعاءنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلم أهل بيتنا يا كريم. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم المرتدين. ببركة شهر رجب وببركة إسراء معراج وببركة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعط بلدنا آتشة يا الله من القوم الكافرين. اللهم أعط بلدنا آتشة يا الله من القوم المنافقين. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Oh noe mantong leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.